Number 1 na inot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, oras, alas 6 na po, mga tugang nin aga. Ngunyan pong aldaw nin Domingo, welcome po sa special broadcast niya to. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin Domingo. Aldaw ngunyan po na 8 kan Oktubre. Padagos kita mga tugang na nag-antabay para po sa kay Typhoon Uwan, Nadagol dino kasabago sa mga informasyon na pighiras ni Pio. Mga tugang may posibilidad tabing maglandfall sa Katanduan. Kaya po sa tuyang pinag-abang, kung nagtamaan duman, kita po mga tugang apektado man digdi. Ngunyan asub now, kita po niyaong kita sa Iraq. Mga tugang kan bagyo because of typhoon signal na pinagunambitan tabi kan pag-asa. Alright, bueno, tuloy-tuloy mga tugang ang mga sitwasyon sa palibot. Uran-uran po ang pagkaaga. Medyo, hanggang kita siguro mga alas 12, hanggang alas 12. Mamamatian ta mga tugang stormy weather, hindi po sa probinsya kan Albay, ibang parte kan Bicol region. As reiterated po kasbago kan pag-asa. Mga tugang habang naka-onboard po si Pino. Bueno, aramon tamunan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Joshua Bino. Ini sulo ini kasabago pa ini medyo may namatian po si Angel at saka si Karen, kaya tuloy-tuloy kita mga tugang kan sa tuya tabing paglilingkod bayan ngunyan po nga. Joshua, good morning, kumusta dyan? Yes, BP, good morning sa mga paraan tabay. Namumuti na sa nang bigla BP Henry an palibot pag minadoon an paros asin na uran. Talagang naghaharani na sa tuya ining si potential super typhoon Uwan. Ang location BP Henry kan DCGB News. Nagdadalagan kita sa main highway Rizal Street, magpuon sa sentro kan Legazpi City and going kita sa Daraga area. Pag tigata na mo BP Henry an inutan kan tinampo, dahil na masyadong visible so nasa inutan. Halimbawa, araw kayo nabipin, yaw kami sa may tangod kang unit up. Dahil ko na nga mamustra, ang itsura kan Albay Katedral, dahil anta namumuti na sa nabipin an palibot, dahil sa oran asin paros, talagang may doon na tabi bipinri an oran buda paros sa presenting oras na ini. In fact, hali kita duman sa S. Akendi Drive, sa may alternate road tabi BP Henry. Ang tinampo bagang iyan, sa gilid, may mga kahoy pa. Yeah. Grabe na BP Henry ang takdag na mga saradit na mga sanga-sanga. Buda may mga takdag ng mga palapa ninyo. Kaya talagang, uning nga nitigdi sa may atubangan man kay ning Capitol Annex, may takdag naman na sadit na sanga. Yeah. Kanda kulang kahoy di BP Henry. Pero sadit pa man sara. Na presenting sitwasyon kan panahon, talagang namamati na BP Henry at epekto kaining si potential super typhoon Uwan. Yeah. Kaya talagang day na advisable ang pagpara luwas-luwas BP Henry kan mga tao sa oras na ini hanggang sa mga masunod pang oras. Ang kalabaan kaining Rizal Street from Legazpi going Daraga area, halos wala na BP Henry ki mga nag-aaraging mga bihikulo. May pasaro-saro na 4 wheels buda tricycle, pero talagang dapat pasiguro na sa makusog na BP Henry doon kan paros. Kaya sa ngunyan tabi BP Henry, although ang sabi kan pag-asa, mga alas 9 pinakaharani sa probinsya kan Albay, ang mata kaining si Bagyong Uwan. Pero sa lawas pa sa BP Henry, talagang namamatik mo na ang doon ka na oran paros. Naglalabyog ang mga kahoy tabi BP Henry sa presenteng oras nini. Ang sistema kan paros buda oran tabi BP Henry, may sarong bagsak na makusugon ang oran paros. Tapos may segundo man na medyo nawara asin minaluya. Tapos pinabigla naman tabi BP Henry rapado. Namamati pati niya to BP Henry na paros. Nakuso na baga sugari sa itaas na porsyon. Okay. Kundi talagang mahiling mo, nagduduo ng paros, mas sa ibabaw kang tinampo. Kaya talagang medyo nagkukusog na.
ang pagpamati kay ning si potential super typhoon Uwan. So sangon yan ta BBP Henry, iyan ang kamugtakan kan kan panahon. Yan kami nag-isa may tangod kan Philippine Coconut Authority. Ang inutan kan tinampo, dahil mo na masyadong mahiling ta BBP Henry. Mahiling mo na sana may nagsasabat sa imong bikulo ta. Mahiling mo na sana sugilaw. Kuda iyan ang sitwasyon. Kaya ang abiso ta sa mga tao talagang likayana na pagluwas sa presenteng oras na ni BP Henry ta delikado na ang kamugtakan kan panahon. Ingat ka mo medyo kuha na yan, medyo yao na sa satuyan, mamatian makusog-kusog na paros, hanggang iyan piyo sabi kang pag-asam, Joshua, hanggang iyan mga alas 9, alas 10, ngunyan din pagkaasam. Roger. Ini ang pinaran ni satuya na na sitwasyon ni Uwan sa Catanduanes, lalo na sa probinsya Canalbay, as in buong Bicol region. Okay? Iyan tabi BP Henry. Di pa man kamo kinahiling ng mga naputol na wire o nga nakatagilid dyan na poste? Day pa man bako pa masyado. Pa BP Henry. So, mga sanga palang kikahoy ang gari piguwagas-wagas dyan na saradita. Saradita naman siya ang medyo nakawagas na. Pero so mga darakula, mga poste, kable, negative pa man tayo BP Henry as of now. Okay, sige. So yan BP Henry, sitwasyon niya to sa palibot. Ay baka ko si Boy sa mobile, Joshua Bino. Salamat Joshua sa report. Halip po ng Kaluwas. Mga tugang, Domingo na po ngunyan, petsa 9 na. Lula pa ako bata na napakape ako ngunyan na kasubago. Lalong nawara taban sa kuyang perot. Anyway, padagos kita sa serbisyo publiko. Kasabay niya to sa technical department si Chief Ramir Tanay, si Jero Martinez. Diyan po sa newsroom yan si Jenny Balyaran, asin Shara May Leron. Sa Luwas, Mantinido, mga tugang na nakaantabay po ang Mega Force Patrol, si Joshua, si Jimmy, si Jumar, si Pading Al, si Angel, kasi Karen. Pinexcuse ta mo na ta grabe may trangkaso si Karen, si Angel, grabe man ang abo mga tugang, kaya kay pan mo nang magpahingalo para next week Lunes medyo makarecover kita kang sa tuya tabing sitwasyon. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Alright, nasa linya po si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, salamat Bibi. Nagpaparayli na talaga ining mga sangaki kahoy, ining mga nahiling niya to na mga puon ka na kalunggay. Nagtarapi na tabi Bibi. Gustong sabihin talagang may puwersa na ini na paros na kung saan na sasapar sa ngunyan, and then saro lang na kanya to bako man na masyadong makusugon na doon kan uran. Kaya dahil pa man reported sa Satuya o kaya nakakaabot sa Satuya na informasyon na medyo elevated na level kan tubig. Actualmente sa ngunyan, kauron tapos na naman si Sir Ian Siciliano na MDRRMO officer kan Libon, and human an mamatian ninda medyo makusog doon kan paros, and bakuman masyado uran sin daipaman sa saindanin report na mga bako passable na mga lugar, although limitado na mga informasyon na sa ngunyan. Kailan nga nita nag brown out kaso bagong maaga, and so iba siguro drained na wala na ki charge sa mga cellphone dahil na kukontak maging kita tabi Bibi ibang sa source niya to kan informasyon dahil niya to na kukontak sa mga oras na ini. Ayun, medyo baka piling duwang bagay drained o baka day ng signal so mga cell sites. Posibleng araw sa baka ano mga cell sites baga maski brown out may battery yan, di ba? Okay. So yan, taon-taon padagos pa kita tatabi. Pero Jimmy, ang panahon dyan, mas, bako pa masyadong makusog kumpara sa first six, susog naman sa report ni Jomar Casabago, the paros,
iyo an medyo may doon ta BBB and an oran sustinido man Yeah. ko. Pero pag kuman masyado talagang grabing doon kan na oran, paros lang ta BBB na mamatian mi sa mga oras na ini. Pero kung maghapon ini susog sa sa baga na posible maghapon, talagang iguanin mga lugar na babahaon sa araw kaining bagsakan na uran ta BBB. So yan muna ang sa tuyang mga dagdag pang informasyon and abangan na ni Papa mga update gikan sa ibang lugar digdi sa koyang area of responsibility. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang 11 minutes, pasado alas 6 din pagkaaga. Yan pong aldaw ni Domingo, petsa 9 na, kan bulan na Nobyembre. Padagos kami na nag-antabay, o padagos ka muna nag-antabay sa tuyang broadcast ngo yan para po sa gusto magpaabot din mga reactions. Baka po gusto nyo mag-share din mga sitwasyon dyan po sa indong pinamumugtakan, mag-text lang po sa 0928-777-5548. 0966-203-0034. Yan po ang mga number na pwede nindong i-text. 0966-203-0034. 0928-777-5548. Okay. Sa mga listeners na po niyan na salamatun tabi. Wow, ang dami ha. Tabi kan sa tuya ng mga texter. Ngunyan tabing pagkaaga. Good morning tabi. Barangay Pawa, Legazpi. Grabe na po ang nuran. Nag-aga po sa radyo ko sa jeep. Kantabay po sa indong balita. Dili kaya kami nagkaturog sa aki ko. Nyaon po kami digdi sa Pawa High School nag-evacuate. Brownout na naman po digdi. Ingat po kita gabos. Nyaw ng Diyos sa tuwing nagantabay, manalig lang kita. Tama ka po, halos buong albay, buong albay na tabi mga tugang, buong albay na po, mga tugang day pong halos day na pong kuryente. Nadalo sa ansudila ako, Jeroma. Paguna ako, maliputon so kapina, yaw ligay sa kuyang, may maliputon. Makampalan, Good morning, Tabi, kay Ma'am Claire. Nag-antabay pa din po kami sa DCGB po. Thank you po sa padagon sa serbisyo nindo sa publiko. Mag-ingat po kita, gabos. Sana magpundo na ining maraot na panahon. Compassion and empathy sa gabos na sa tong pairalon. God bless po sa gabos. Ma'am Claire, good morning, Tabi. Salamaton po sa imo. Try ko daw na apudan sa tuyang mga amigo. Diyan tabi sa barong ko daw kung sa Katanduanes, try ta daw sirenen kung iga pa siyang signal mga tugang diyan sa may patikan San Miguel, no? Bato, Katanduanes. And aramon ta daw kung sana may makontak kita. As of now, yaon po duman mga tugang sa Katanduanes ang kusog kang kang paros na namatian ta Just to reiterate, Tabi, base duman sa pahayag mga tugang kang Pag-asa, may kinarawan po sa latest na sitwasyon, mga tugang wala nang signal sa mga amigo ta. Di na pong signal mga tugang sa mga amigo ta, dyan po sa Catanduanes, no? As of 9 AM kasubago, ang informasyon, mga tugang susog po sa irinuwas na report kan Pag-asa, uni po ang detalye kan mga typhoon signal. Gusto ko lang uliton po ini. Tabaka nangiturog man kamo, pero aram ko day man kamo nangiturog kadaklan, tabi ang typhoon signal number 4, mga tugang uni. Nadangog ko ini kasubago duman kay Alexis, no? Habang kahoro ni Pio. Ang typhoon signal number 4, Tabi, mga uncentral portion kan Camarines Norte, no? Diyan sa Mercedes, Daet, Talisay, Vinsons, Kapalonga, Labo, Paracale, Jose Panganiban, San Vicente, San Lorenzo Ruiz, Basud, tapos eastern part kan Camarines Sur, Sangay, Tigawon, Guwa, Calabanga, Tinambak, Siroma, Lagunoy,
Garchitorena, San Jose, Presentacion, Karamuan, Kabusaw, no? Tapos ang buong Catanduanes, Buda Eastern part po kan Albay, Ang eastern part kan Albay, yun po ang namin mention di Rapu-Rapu, Bakakay, Tabaco City, Malilipot, Malinaw, Tiwi. Yan tabi ang mga nasa typhoon signal number 4. Hello, good morning. Hello. Hello po, Sir Bibe. Good morning. Yes, sir. Good morning po. Ano may paglilingkod? Pahapotan po, no? Yes po. Go ahead, please. Ano no? Hindi po kami sa First Street po. Ano? Sugnal po ng Diamparo sa Uran. Saan po, sir? Saan po? Sa ano po? Sige po. Tiwi. Signal number... Mga ano signal na daw po kaning namamati mo po digday? Iyon na po ang sir. Parte na po ang Kanbagyo. Pero dyan pa iyan mas closer sa tuya. Mga bandang between 6 and 9 po ngunya na aga. Between 6 and 9 ngunya na aga. Oo. Siya po. So, Actually, dahil pa po siya medyo kwampa, dahil pa po siya nagdudukot sa Catanduanes, tabi. Pero may posibilidad na maglandfall po sa Catanduanes, sabi kan Pag-asa. Pero mas makusog pa po pala Yes, sir. Makusog pa po Signal number 4. Yeah, signal, ang TV po sir is ang TV po sir is signal number 4 ngunyan. Pero dahil pa po yan namamating signal. Dahil pa po nagtatama sa tuya. Medyo kampa, paharani pa lang po sa tuya si Uwan. Sining namamating po. Yeah. Grabe na po. Tignan mo yan. Yung ani po. Maura na po dyan sa TV. Nakaantabay pero ni sa DCGV. Dahil manangit ito. Iya, kami actually nagturog eh. Gusto man magsuro sandal ba kaman mangiturog talaga ta. Kay pan mong dangugunan ng flow kan mangyari. Sa mga aki na ay panano. Opo. Pagganap sa mga arkan na sitwasyon. Iya, okay. Ingat po kamo ha sa TV. Ingat po. Number 4 kamo diyan. Kaya nga di po nagdadangog sa DCGV para mas makapag-prepara. Opo, Anong opo. nangyayari po? Dahil Yeah. sa inyo, nag-guide po kami. Yes, Thank you po. opo. Thank you. Salamat sir. Salamat po. Salamat. Nakaka-inspirar na mga mensahe kan sa tuya ng mga listener ngunyan tabi na pagkaaga. So ito po ang signal number 4 tabi na na-mention ko. Ulitin ko lang po ha, ang first district from Rapu-Rapu, mga tugang Bakakay, Tabaco, Malilipot, Malinaw, Tiwi. Then na-mention sa Santo Domingo, pero parte po yan. Kan signal number 4, ngunyan tabing Aldao. Bako pa po yan, mga tugang na mamatian ngunyan ang parte kan Bagyo. Mas closer pa, ngunyan po na between 6 and 9 a.m. Yan po ang gari stormy weather masyado sa tuya tabi ng mga lugar. Now, ano pang condition pag signal number 4? Igo diyang kimakusog mga tugang na paros na ang pwersa kan paros 118 kilometers up to 184 kilometers per hour tabi ngunyan na Aldao. 12 hours yan. Pero pag kumaska siya, mas talong mapapalipot po ang dalaga, ang paghali niya. Then, magkakaigwa tabi iyan ang signal number 3 tabi, mga tugang uni. Tabako gabos na parte kan Bicol, signal number 3. Madali lang tayo si Joker. Hello? Number 4. Yep. Good morning, bossing. How was your night? It was a very happy night, amigo. Kasi bang alauna, pero magayon yung so boses mo? Bigpaulog mo naman ako. Bata pipirot na ako. Bigpaulog mo naman ako. Pipirot na ko ta ako mga alas 3. Di ka nagkaturog hanggang di ako nakatapos? Oo. Oo. Pipirot na ako. Oo. Biglang nag-brown out. Kairak na. Okay. Ang problema ko, nagdadangog ako sa radyo. Oo. Ang radyo ko, dinamo type. Okay. Dakula man. Emergency ba ka? Yeah, okay. Oo, hindi ang radyo ko. Di na ako mangitulog. Talagang hinabi ako. Pinaulog mo naman ako, amigo. Ngayon na pagkaaga. Yun ang bulong. Ano? Pagpipirot ka, yun ang bulong. Iyang bulong. Ba't ako baga? Di Ang ako nag... gamit mo, so dinamo type na radyo. So, dinamo type na radyo. Grabe naman yan. So, kang panahon pa yan. Dahil,
Parte ini kan emergency response me. Yung marang daw, na-imagine ko yo. Tama ka. Pwede. Yeah, okay. Oo, iyo tabi na dapat na pang emergency na radyo. Yeah, very good ka. Okay. Salamat, Migo. God bless. Yan, ingat Migo, mabuhay. Alright, thank you. Mga listeners natin, mga tugang, ang number 3 po, i-reiterate ko lang ha. Hata, abang kamo dyan, maratang matana. Ang number 3 po, iyo ang rest of Camarines Norte. May part ang Camarines Norte na number 3. Rest of Camsur and the rest of Albay. Sursogon and Ticao and Burias Island. Yan. Kasi bago pig-enumerate iyan ni Alexis. Kung ano po iyan ang mga areas na yan. Tapos ang signal number 2, mga tugang, tingnan natin kung igwas sa the rest of Masbate. Yun ang patikan, signal number 2 po. Then, wala na, okay na. So, hanggang number 2 na. Number 1 pala, yun, sorry. May number 1, wala pong signal number 1, mga tugang sa bilog na Kabikolan. So, ang typhoon signal po, nakabandera ang from signal number 4, number 3, and number 2, no? Kaya magtaga-ingat-ingat kita tabi dahil na magparuluwas diyan mga tugang sa Satuya tabi na palibot. Tangani po na safe kita. Pag kamo tabi diyan sa Catanduanes na nag-antabay, pag kinuro-kusok kamo kan bagyo, bigla pong nagkaigwa kipundo, nagpundo ang paros, naging silensyo, naglal, sabi nga ni mga tugang, gusto sabihin tabi kaan, yaon po sa Indo ang bagyo. Yaon sa tuya sa Indo ang sentro kan bagyo. Sabi ko nga kay Alexis Casubago, pag daydang naglandfall ang mata sa lugar, bako isa technically, dahil siya pag-consider na landfall. I mean, tama. Dahil pag dahi nagtama sa sentro kan mata, kan bagyo, dahil po siya mga tugang pinag-considerar na landfall. Technically, pero sabi ko, pareho, pag dekati naman kang mata, sa gilid kan mata sa Catanduanes, sasaparon mo tabi ang kusog kang paros na darakan bagyo. Only that, itong half part kan bagyo. Diba? Technically nga po, yan ang bako yan masyadong landfall. Pero kasi bago pigdadangog ko siya, mga tugang, pwede tabi na magtama ang sentro kan bagyo sa Catanduanes. Mag-ingat po kita. Tabi. Good morning, Henry. Halatang lubat ka, Buda. Pirot ka. Iyo po talaga. Dahil man ako, masyado. Gusto mo naman magpinilyo naman kita ngunya na aga. Anyway. Dahil ko nakakaisip kung ano-ano pag ako pirot. Alright. Anyway. Tabi. So mga nakaantabay dyan sa Legazpi City Public Market, good morning po sa Indo. Anong oras po mamatay ang pinakamakusog kan bagyo sa Albay? Ngunyan po, between 6 and 9, more or less. Yan tabi, Good morning, Henry. Erosin Sursogon, makusog na din ang hangin and uran. Brownout na din po as of 3 a.m. Nakatunin ako sa Indo, sa apps. Ingat po kita gabo. Salamat pong maray, Digdi po sa Baskaran Kamalig, bako pa man po maray, makusog ang uran. Pero dangogon po ang ragubnob kan bulkan. Wow! Nagragubnob ang bulkan? Nagragubnob ang bulkan? From Taisan Legazpi, anong oras po palanmalan fall sa Catanduanes? Ayun, kadakol na hapot. Siguro, sige, mamaya lang uliton tang apudan ang pag-asa. Tangani po na ining mga hapot nindungo niya na aga, masimbag po niya to. Classmate, good morning. Pasinsa na matapasan na po ako. Anong oras po yan mas closer sa Satuya? O sige po, mamaya, lugod, tabalikan ta mga tugang, as of 6 a.m. today, ay to, may latest may pinara sa kuyan sa tuyang mga paraan tabay. Tabi, sige i-confer ko ini sa pag-asa apunan kong pag-asa na lilang ilingon ta mo na ini. Hello? Hello, baby. Good morning. Morning, Tabi. Opo. Dahil naman kita maalang ka signal ang tigas piano. Mano? Dahil naman maalang ka signal.
Garayo na ini pare, garayo na ini. Typhoon signal number 3 kita. Gari may aeroplano sa taas. Iyo, ako nga ni, kaya ako nang iturog ta. Hindi ba, ang building di ba, gaya ng tower? Oo. Pag tido ng Kamparos, nagtatanog ang kumpare, gari sumba. Oo, ulit tigil. Oh, gari sumba. Gari may aeroplano. Yeah. Paros yan na nagatama dyan sa kun. Makusog ang pang sa taas. Okay. Okay, ingat taga boss, 350. Sige, Migo. Salamat, ha. Salamat. Okay. Wala pa ito. Medyo huralawig pa ang laban. Mga tugang, ha. Medyo huralawig pa tabi ang laban. Itry tang apudan giraray an, ano yan. Itry tang, may ibang maapudan ko eh. Sus ko. May ka-text ako niya. May nag-text ako niya na aga. Ibang mapipindot kung maapudan ko. Alright, sandali. Balikan ta. Sorry po na-discuss na kasuba ko ini. Pero uliton ta sa mga nagaparaharapot mo niyan. Sa mga minamaratapa sana. Tabi. As of 6 a.m., 100 kilometers east of Catanduanes. Moving west-northwest, 35 kilometers with dangerous winds up to 215 kilometers per hour. May nag-forward sa kuya. Good morning. Dan, good morning. Si Dan ba to? O si Dan? Dan ini? Opo, Dan, pasensya na ha. Medyo kan. Mayroon ba kayong as of 6 a.m. na forecast? As of 5 a.m. As of 5 a.m. ano? May nagpadala kaya sa kuya digdi na as of 6 a.m. Garo ibang source kaya ni. Pero anyway, mas naniniwala tabi kami sa endo sa Pag-asa. Sige daw tabi Dan, pakiulit daw tabi kan forecast may nagaharapot giraray ngo niya na aga. Tapos, magulon-huron tabi kita, ha? Sige po Dan, go ahead. Yes po, good morning po sa inyong lahat at sa ating mga tagapakinig. Patuloy na lumalakas itong si Bagyong Uwan habang ito ay papalapit sa Catanduanes. Ito ay huling namataan sa layo 195 kilometers na silangan ng Pirang Catanduanes na may taglay ng lakas na hangin na umaabot ng 175 kilometers per hour malapit sa gitna. Pagbugso na umaabot na 215 kilometers per hour. Kumikilos po ito pahilagang kanluran sa bilis na 35 kilometers per hour. Ito po ay may diametro na umaabot na mahigit 1,600 kilometers. Sa ngayon po, meron po tayo nakataas na tropical cyclone wind signal number 4 dito sa eastern and central portion ng Camarines Norte. Dito sa Mercedes, Daet, Talisay, Pinsons, Kapalonga, Lago, Paracale, San Jose Panganiban, San Vicente, San Lorenzo Ruiz at Basol. Ganyan din po, signal number 4 dito sa eastern portion ng Camarines Sur. Dito po sa may Sangay, Igaon, Goa, Alabanga, Tinambak, Siruma, Lagunoy, Garchitorena, San Jose, Presentacion, Karamuan at Cabusao. Signal number 4 din po sa buong probinsya ng Catanduanes. Gayon din po, signal number 4 dito sa eastern portion ng Albay. Dito sa may Rapu-Rapu, Bakakay, Tabaco City, Malilipot, Malinaw at Tiwi. Signal number 3 naman po ang natitirang bahagi ng Camarines Norte, natitirang bahagi ng Camarines Sur, natitirang bahagi ng Sorsogon, at signal number 3 din po yung buong natitirang bahagi ng Albay at yung buong Sorsogon, signal number 3, at Ikaw at Burias Island. Sa ngayon po, signal number 2 yung natitirang bahagi ng Masbate. Ayon sa track forecast, ang sentro ng mata ng Bagyong Uwan ay posibleng dumaan malapit sa Catanduanes ngayong umaga at mag-landfall sa Aurora ngayong gabi o bukas ng madaling araw. Dahil sa kalapitan nito, may posibilidad ng direktang pagtama o mismong pagtama sa kalupaan ng Catanduanes. Pagkatapos ng landfall, tatawirin ni Uwan ang mabundok na bahagi ng Hilagang Luzon at posibleng lumabas sa Lingayen Gulf sa baybaying dagat ng Pangasinan o La Union sa Lunes ng umaga. Yung na inaasahang aabot ng kategoryang super typhoon at maaaring mag-landfall habang nasa pinakamataas na yugtong ito. Para dito sa atin sa Kabikulan, dahil dito sa Bagyong Uwan, maaari itong magdala ng malalakas na ulan, pagbugso ng hangin at posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Lalong-lalo na po sa mga mababang lugar at bulubunduking lugar. Kaya pinapayuhan natin ang lahat na makinig sa mga abiso ni Pag-asa at sa inyong mga local disaster risk reduction of management office
at iwasan muna ang paglalakbay sa mga delikadong lugar ngayong araw. At yan lang latest galing dito sa weather forecasting ng Pag-asa Southern Luzon. Ako si Dan Triumphante, maray na aga. Opo, Dan, iyan na pagtama kang radius kan bagyo sa Catanduanes. Di po siya mag-consider na landfall? Date naman po hinahali ang posibilidad na mag-landfall Opo. bagyo Opo. hindi sa Catanduanes. Mm. Pero based sa mga projection natin dito sa mga models natin sa numerical Opo. prediction ng mga model, possible yung IOL lang po ang parang matamaan Opo. nasa northern portion ng Catanduanes. I see. Ang masasabi na po ang paglandfall po kaya iyo po ito dumanso gitna kang mata. Ayun. Bagyo. Mm. Kapag po nasa gitna ang mata ng bagyo, iyo po ito sabi na pong landfall. Pero I pag see. naagihan lang ng eye wall, Oo. baka siya considered as landfall. Iyo. Pero di ba, tabidan, tama bang sa Kuyang Iling, pag uminagi, sugilid kang sentro, so ay, kan bagyo sa Catanduanes, sa saparon niya, so buong pwersa kan bagyo? Tama, tabidan? Tayaon siya sa Tama. laog kang radius kan bagyo. Tama? Yes po, tama po. Kasi po, Oo. ang eye wall po, yun po yung, dyan po yung lugar na kung saan nandyan yung mga malalakas na hangin. Yung Yeah. malalakas na Correct. hangin nandyan po dyan sa eye wall. Correct. Kaya Oo. po, sila po, kung lalong-lalo na po doon sa northern portion ng Catanduanes, mas sila po yung pinaka, mas mararamdaman yung Oo. talagang lakas ng hangin. Opo. Halimbawa po dito sa Albay, may nararamdaman na tayo ng mga pagbugso ng mga Okay. hangin, malalakas Yeah. na hangin. Pero doon sa northern portion ng Catanduanes, kapag po malapit na po yung bagyo doon sa kanila, Mas malakas. malakas ang Yeah. mararamdaman po. Opo. Anong oras po ito mararamdaman na yun talagang pinakabuod, lakas na hangin sa Catanduanes? Anong oras po tatama sa kanila yung sinasabi natin na part ng bagyo? Yes po, dito sa Legazpi at sa Catanduanes, mararamdaman natin yung pinakamalapit na distansya ng bagyo dito sa mga around alas 9 ng umaga. Alas 9 ng umaga ngayon. Oo. Pero as of now, tayo ay nasa, sabi ko, nasa langilang nakita kang bagyo. Yaw nakita sa laog kang bagyo. Ano? Yes po. Sa Sorsogon po, Oo. alas 8, sa Albay and Catanduanes, alas 9, sa Camsur, alas 11, sa Camarines Norte, mga alauna na po. Opo. So pag tuminama taben sa Catanduanes na alas 9, 8 o'clock sa Sorsogon, sa Tuya, sabi mo alas 9 man more or less. Pero ang oras tabian dan bago maghali naman sa tuyang lugar? Isipon pa po ang diameter ng bagyo ay mahiwas. Oo. Umabot siya ng 1,600 kilometro ang Yeah. diametro. Kung halimbawa yung radius 800, Opo. mahiwasan po talaga yan. Dakula. Tapos ang dalagan niya lang po is makaskas po ang dalagan niya, umabot ng 35 kilometers per hour. Pero yung radius pa po niya or 800. diametro niya ay mahiwas. Kaya medyo pirang oras po ang sasaparon pa po na kusog ng paros. Iyon. Oo. kusog Oo. uran. Kaya Mm. ina-expect na po hanggang hapon pa po yung I see. mamatian na pong mga pag-oras. Oo. Pero po ang existing na dalaga ngunyan, tama ba ang pagkadago ko? 35? 30? 35? Yes po, 35 35. kilometers So per hour. 800 kilometers divided by 35. Tama dan ang mathematics ta? Tama po. Oh, 800. Maadal na okay weather forecasting. Tayo makakun lamang ako sa imo. Anso calculator ko digdi. 800 divided by 35 dan ade. Apo. 22.8. Yeah. Kung sabihon migo buong Domingo, yaw kita digdi magbabantay kan bagyo. Actually po, yung pinakamausog na yung pinakamausog na paros sa Baguio, Bakuman po talaga yung Yeah, extended yeah. po talaga siya hanggang sa 800 Opo. Bakuman po. Pero so, pinakamausog po talaga yung duman sa mga katahawan po. Sa gilid, sa tahaw kang bagyo, pasiring sa eye wall.
Yes po, Mm. kapag po nasa outer na po talaga, Oo. bago po kitang namamatayan, mga pang signal number 1, Opo. pang signal number 2. Mm. So, ganyan po kaya naka-signal number 4 kita. Kaya Yeah, medyo yeah. mas Mm. makusog po. So, paros na namamatayan. I see. Opo. May posibilidad na magtama sumata sa katanduanes, di ba? There is Yes, always a possibility. Paano mamamatian kan mga taga Katanduanes na yaon sa po ang sentro kan Bagyo? Anong mga Yes indikasyon? po. Makusog Mm. ang paros. Opo. Siyempre po, so nadadangog ta po baga. Mm. So bagasbas po baga. Opo. Opo. Mm. Ma-feel naman po ito. Tapos ini-expect naman po iguana po din ng mga nagralayog ng mga Mm. mga light materials po baga mga bubong. Yan. Yeah. I-expect naman po yan. Opo. Lalo naman po sa mga poste nagkaturumba naman po yan. Mm. Tapos, yan po, yung kadalasan na mga na-experience. Tapos, Oo. igwa man po mga kahoy na nagkaturumba na, Mm. igwa man na ibang kahoy na nagralayo. Biya. Kasi Opo. mga maluya po bagang Opo. klase na Mm. na-uproot na po. Biya. Iyon po ito. So, Biya. More or less tabi dan mga experience po pirang talaga. kwan daw, more or less mga pirang minutos daw o oras ang lal kunyaon sa tuya ang sentro kan Bagyo. So eye of the typhoon. May estimate ka tabi. since malawak po ini, Oo. expect na po magdadagos-dagos pa po yan. Pirang kilometro suay kan mata, ay suay kan mata. suay kan Bagyo, sumata kan Bagyo, mangyari sa maama ka. Mga pirang kilometros po. Mga radius niya po, mga possible, sabihin ko po mga abot na mga 100 to 120 po. Dakulaon migo. Ang luho, yan na lang hilang. 100 to 120. 20 po. Yes. So kung ang dalagan niya, tama ba? Kung ang dalagan niya mga 35, more or So less. ano po yan? So makaka-experience siya mismo ng mga makususugod po talaga Iya. ng mga Iya. paros. Iyo po. Pero pag, di ba, pag yaon sa tuyo ang Bagyo, may lull period yan. Sa sentro, may lull period, di ba? Minapundo, di ba? Pag yaon sa to ang eye of the typhoon, tama tabi dan? Tama po. O, Kapag kung po, itong yung mata po, Opo. usually calm po yan. Yeah, Parang oo. kung, kaya yung iba, kapag na-experience na nakalmado yung Yan. panahon, nagaraluwas na sa araw. Wow. Wag mo nang Pero sa gagawin totoo, yan. Oo. mayroon na. Mm. Ano po, igwa pa pong may masunod pa. So, likod kayo ito. Oo. Ang kwan ko, ang kaya pigapot ko sa imo, meaning, pero ito 100 pera? 100? 100 to 120. 100 to 120. Kung 35 kilometers per hour siya, times 3, 100. More or less, migo, mga 3 hours. Yes. Ang lal period, pag yaon sa toon sa indaan sentro kan Bagyo, tama? Ay, bako po Sala. talaga siya. So, mata po. So, Dahil sumata, sabi sumata. na po, so, ano mismo? So, makusog na paros. Aya, Ang pero itong experience. suay po mismo, so pag yaon sa tuyan Bagyo, ang mata kang Bagyo, mga pirang oras mamatian hindi ito. Ay, dikit lang po yan. Dikit lang? Less than an hour lang po yan. Alisan ano. Kasi bako man talaga sa circular, di ba? Bako man. Paoblong siya. Apo. Ayon. So, ibig sabihin, basta ang indicator na yaon sumata, ini gusto kong i-reiterate sa Katanduanes, Mga minutes lang po siya, sabihin ta na mga 10 to 20 minutes. Ayon. Lang po. Opo. Pag nagpundo, makusugon sa paros, nagkuro-kuso, biglang puminundo, indikasyon niya na yaon sumatakan Bagyo. Nasa sentro kan Bagyo sinda. Yes po, tama. Di ba? Batayin magadan gari. Muna po magluwas. Pag Yes, okay. yes, oo. Sa aloy kong pag-cover sa mga typhoon, iyan baga na pagyaong ka sa sentro kan Bagyo, malingahot, adi. Tama, malingahot eh. Apo, usually yung Mainit. yung hangin niya po kaya ipababa. Oo. Parang ano po siya, araw kaya. Yeah, kaya medyo Medyo maurolingahot. mainit. Oo. Tapos, pag Mm. inagihan ka na kaya, Mm. yun na ito, mamamati mo na talaga, so, makusog na paros. Yeah. Sa eye wall naman, so, sunod na eye wall naman ang mamamatihan. Araw ka. So, pigapon niyang timog. Yan. Oh, sabi ba kan mga gurang ka ito, sorry po mga elders natin. Kan panon baga nadangog kuan ka ito kasaray pa kami na pag nagtimog ngayon mas makusog. Di ba? Sabi ka ito kan mga so parehas yan kaya lang Eye wall. gari feel mong gari makusog ta counter, di ba? Counter clockwise. Gari ibang ikot pag timog anso sa ibong na mabagyo. Tama daan tabi.
Ang Dayman. direction po talaga kang bagyo is counterclockwise. Aya, opo, oo. Opo. Kaya gari sa mga ngayon makusog nga timog pero pareho man sana sarong bagyo ang ubinagi, di ba? Oo, sarong parehas. Opo, okay. Dan salamat ha sa pagtuod rin kilinaw sa mga paraan tabay tatabi. De ka mo nang iturog diyan. Pero grabe ang kwan, pareho kita ha. Oo po. Ano, pareho kita. Okay, thank you Dan, salamat po. Mabuhay ka mo. All right. Dan Triunfante, mga tugang sa kamugtakan kan panahon. Hali po dyan sa pag-asa. No? Audio na po ito ha. So nagparaharapot tabi dyan. Ano yan? So mga nagpaparaharapot tabi dyan. Tabi 9 o'clock. Expected na madyaon po sa Katanduanes ang pinaka de ko ibadis mata kung tamang term ko na sentro. Taday man da matama sa sentro. Pero so pinaka giyon ang gibuhon tagay dadi. So pinaka bagyo mga 9 o'clock. Sa Albay 9 o'clock man po. Sabi ni Dan, ngunyan po. Yan more or less ha, estimate yan. Bako po yan eksakto. Estimate yan yung forecast. Bako po yan eksakto mga tugang. Alright? O bueno, aramon ta daw ang mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwan. Nasa linya po mga tugang. Jomar Bien. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Jomar Bien, hali po dyan sa First District, Canalbay. Jomar, good morning. Salamat BP Henry. Location ko Malilipot Manggiraray. Nagkukusog na ang paros as in Oran. Although ang Oran, bakong sulido ang bagsak. Paagi-agi, medyo sugar normal na Oran lang ini. Bakuling so makusugo na maray. Pero sa Rama, halos ang kabilugan kan First District. Ang paros, paborobugsoan paros BP Henry, bako pa man actually makusugon sa partikan Malilipot ang paros, may nagapot sa kuyang taga-tabako, dili dyan nagbabagyo sa Indo. Nagbabagyo na sa tabako, pero I don't think na makusugon man. Tama lang nga ni Digdi, may nagralakaw-lakaw pantao, may mga nagkapirang nakamotor akong nakamotor na uminagi sa tangod ko. Gusto sabihin, pag ika nagmamotor, kayang-kaya mo ang paros, bako pang makusugo na mariyan. Kung makusugo na, ma-outbalance ka na kayan. Sige, luwas-luwas pa kantawo digdi sa sentro kan Malilipot, na garo may sarong tindahan na bukas duman sa may puro nagbabarakal-bakal pa. Yung balik dinahiling ko nag-ruluwas sa mga hali sa evacuation center na re-reparon giraray sumarong kanaraman na signal number 4 na ang Malilipot buda sa mga pagtaraning na banwaan arog kan Bakakay, Malinaw, Tabaco and Tiwi and kasabay Surapurapo. Kaya diba pigir-reparo giraray sa indang mga harong sa kamabaralik na nasa nadasing giraray sa evacuation center para sigurado na kayanon ang paros na dadarahong kan signal number 4 taod-taod, sabi nga ni Bakang Pag-asa, mga alas 9 ata o alas 10? Alas 9. Alas 9. More or less 9. Roger on that. Iyan ang pinakaharaning parte kan probinsya Canalbay, Digdikay, Bagyong Uwan. So mga taga-MDRRMO, padagos ang pagtiripon-tipon digdi sa command center, digdi sa munisipyo, sa municipal building kan Malilipot. So iba nag-dispatch ngani na may ipariparong lugar. Araktibo man sida BP Henry dahil nagpapabaya nag-araga na digdig duty naka-duty ka boss bako na so shifting nasa naka-duty digdi sa mga membros ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa Malilipot para magantabay sa kung ano ang mga mangyayari taod-taod pag nasa pinakaraning parte na kan bagyo ang Malilipot Albay. Okay. Yang BP Henry ang sitwasyon digdi sa Banwaan kan Malilipot, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa luwas. Medyo ano yan ha? Nagdakol sa tuan mga texter na mauran ngaya digdi. Makusog po ang paro sa ginubatan. In seconds lang po minapahingalo. Yan. Ano po kan doon pa sana Kuya Nemi, di ba? Doon pa sana. Good morning, Henry.
Nagtanggalan ang mga yero. Malakas hangin dito. Ingat po, sir. Salamat po. Yan. Good morning, Henry. Medyo Makati ang lalamunan mo yata. Medyo, actually po, alalay ang pagkuhan ko, pag-deliver ko. Medyo, ano yan aram mo man sana, kaipuhan na dapat luway-luway. Tabaka mo parang kita kiboses. Hello? Hello, VP. Yeah. Good morning, Tabi. Nadangog ko ito so purong maaho, sabi mo kasubago. Opo. Ito bagang sabi kan mga gugurang na pag nagtimog, mas makusog. Mas makusog nga yan. Nadangog kang kaito, Perme. Iyo, pero ang explanation kasi tabi kayan. Opo. Kasi pag nagtimog, ang point of reference mo, so ay, Correct. diba? Wala, ano ito, silensyuhon. Silensyo. Bigla kan kurok-kusoon giraray. Ang kurok-kusoon, kaya ang pagmati mo Oho. is mas makusog. So, iyo tabi ano kaya, Oo. kung nataan sabi nila, mas makusog na, pero pareho man lang actually yan. Yeah, tama. Iyo man lang tabi. Okay, salamat amigo. Mabuhay ka mo dyan sa mabuhay. Ingat. Alright. Sige. Good morning, Henry M. Nakaka-inspire ka mo, kaya kami maski pirot na nagdangog pagiraray. Salamat po. Makusog na migo ang hangin digdi sa Ligaw. Good morning, tabi sa mga taga-Ligaw. Bagyaring ulan dito sa Batangas under signal number 2 and full mobilization na ang mga amateur radio clubs and civic radio groups. Ingat po sa buong GB team na nagko-cover kay Uwan from Stephen Perez ng Batangas City. Hain na si Uwan, wara kita ilaw, di ako nakadangog. Ay, nako. Pangyari, problema tayo ni. Uliton tayo ni saya, tawara siyang radyo. Baysa na po, pasensya na ha. Pasensya na po. Anyway, Henry, grabe na ang pusak ning hangin at ulan-uya sa Virac, sabi ni Nitoy. Oh, marika, pudang ko ini si Nitoy, mahaga daw kita Nitoy, pwede ako mag-upod, tabi sa imo, grabe na ang pusak ang uran, makusog ng uran, amin ang paros, dyan po, mga tugang sa Catanduanes. Expected po iyan, 2 hours before 9, 6:40, nagtuturos ang dila ko, 6:47, talbata na nagkukuha ng dila ko, nagtuturos ang ay Buda Iko, tabi, expected yan, mga 9 o'clock mas closer tabi ang bagyo, kaya makusog tabi ang oran paros dyan sa endo. Wara naman timbog mo niyan, taang kusog kan paros, diretso na, wara ng preno. Igpagman naman ako, kining paradangong tangin diba? Pigpagman naman kita kining listener tangin naman, wara ni man ang wara ng preno. Good morning! Ingat po, DCGB. Sana po okay ang tower system niyo para tuloy-tuloy ang serbisyo publiko. Naka-simulcast po kaya kami sa Kwan, naka-simulcast kami sa OKFM, 97.1 OKFM. Sabi ni Rondon, pagkaaga turos, yung hani migo, so ay naging E. Alright. Report tayo. Para mong tanaw mga tugang ang report, hali po dyan sa luwa. Jimmy, nasalita. Good morning, Jim. Kumusta dyan? BP, maray na gilalay sa mga barantabay. So mga pinagmomonitor niya tong mga pigbabahang lugar kan mga previous na mga araw kaning sitwasyon kan panahon. Irak ninyo so okay pa man tabi BP. Meron so balang ibang pigbabaha bagay ni naros na dahil na agihan na tinampo kaulay pa sa niya tungo niyan si Kapitan Roy Arminia dahil pa man ki paglalangkaw kan tubig wala pa nga ninin tubig sa mga kabasan gustong sabihon so salog na nag-aapaw itong San Francisco River dahil pa man nag-aapaw pasiring digdi sa mga kabasan din pag-apot sa luminam pa sa kabasan minaapaw na inidigdi sa tinampo so far ngunyan tabi BP early in the morning wara pa okay man an tinampo passable sa mga oras na ini dahil kitubig tabi BP pero ang sitwasyon kan paros
ayuan na namamatian ang drudang kuros kan paros tabi bibi. Opo. Ang kakambal niyang uran, sustinido, pero Yeah. bako man maduonon ang uran. Kaya dahil pa man kita nin re-receiving mga paglalangkaw nin level kan tubig sa mga waterways, digdi sa mga babang lugar sa sakuyang area of responsibility. Pagabot sa monitoring niya to sa mga upland, sa mga bulod, kung iguanin mga landslide, negative pa sa mga oras na ini. Uyan nahiling niya to da BBB ang makusog na dangkuros kan paros talagang an mga although an makupa man talaga ini an sa talaga makusugon tan makusugon na pati mga dahon tabi bibi pinakalarayog na yan piso ko niyan intak pa man pagkari sila nagbuburo barayle na mga sanagan na kahoy and as of now wala pa man nga kita ni naagihan nahiling na tuminumbang kahoy o ano man na tinanom sa mga oras na nita. Bako man sustenido ang paros na bibi, drudang kuro sa naman. Okay. Yan mo na, sa tuya pang mga dagdag na informasyon. By the way, sa Pantaw, kauron man niya to si ABC, Kapitan Jopet Fernandez, tabi pipigulpiman ang mga evacuees duman talo. Hababagang lugar, pigbabahaman dati sa indang barangay. Okupado so magin sa hospital, pigibo ng evacuation center, covered court, daycare center sinibaba. And sa ngunyan, the same ang sitwasyon paros oran sa indang pigmamati pero di pa manin mga lugar o pagbabaha duman sa Pantaw, Libon, Albay. Yan tabi BP yan sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas, may kinalaman po sa sitwasyon, mga tugang sa Tercer Distrito, Canalbay. Tuloy-tuloy yan. Anyway, basta importante po dahil magkaigwaki makusog mga tugang na uran, librido ang kwan dyan. Librido tabi kita sa baha, buda ang mga landslides, ha? Alright. Alar Mario, nasa linya po. Good morning, Paring Al. Kumusta dyan? Pareho man ang sitwasyon digdi sa southern part kan Legazpi. Napipil na ang epekto kan bagyo. Pero kumbaga kaya pa man kan tao na sagupaon ang paros-paros, oran-oran sa luwas. In fact, may nagkapiraman nga ng residente na nagtataga ruluwas pata nagsamantala na magbarahog kiurig, magbarahog kan manok, and sa iba pa na dapat riparohon mentras sa pigalat ang pinaka pick kan pagyong si Juan sa momentong ini di southern part kan ng Legazpi. Pero sa Panganoron, maririparo mo na haros lantok na talaga ang Panganoron and sabay andoon kan paros oran na namamatihan ko niyan. Dahil mo na masabutan ang direksyon kan paros at kumbaga nagtataririk na ang Panganoron at paros. Kaya siyempre ang epekto sa mga kahoy, ang mga sanga. Sabi ni Jimmy nga maski nagduduruyan-duyan na ang mga dahon, pero dahil pa man kinakidari parang nagbabarari ang sanga sa panahon na ini, mientras na panagos ang pagbagsakan o pagbagsakan oran, kaya nagkasabayan pagtataga doon kan paros. At minsan may momento na minapaingalo siya and then taon-taon mga 5 minutes, madang kuros na naman. So yun ang kamagtakan ni Gitabi pade and pati so abiga di tanta siyempre ang kuryente brown out na kung madamage pa sa mga poste sana daiman yun ang biga di tanta siyempre nakulaon ang negatibong epekto kayan sa publiko lalong-lalo na ngunyan siyempre sa mga ma-charge yun ang problema bigan naman kan mga residente ngunyan. So far yan ko na sitwasyon digdi sa southern Pagkaligas Pitabi pade. Alam Mario, thank you. Salamat Paring Al sa report. Hali po dyan sa luwas, 5 minutes. Mga tugang bago magabot ang alas 7 ninaga.
Didi po sa tuyang padagos ng pagantabay sa tuyang special broadcast. Padagos ka muna nagantabay sa 106.9 o kaya sa 97.1 OK FM. Gusto ko, okay ka. As in po sa DCGB. Good morning tabi sa mga nakatutok sa tuya na social media platform na nakatutok tabi sa bilog na mundo. Kumusta po kamugabos niyan? Grabe, sino to? May pinurward sa kuya si Kuana, si Madam Aurea Chavez. Yan, ha? Thank you, Madam Aurea Chavez. At saka kay Good Morning Hen. Salbay sa tuya, anong signal kita po? Number 3 po kita, Ma'am Eman sa Albay, ha? Signal number 3 po kita sa tuyang probinsya. Kaya ano yan? Saan yan? Taon yung naghapot si Ma'am Brenda. Alright, sige. Alright, sandali lang. Kumusta daw kita kay Manong Rikta? Aramon ang sendang assessment. Tabi, mga tugang, ligdi po sa satuya na palibot. Gari, bata pinadaran ako ni Manong Rik na picture. Pansit ba to? Nagriliwoy lamang ako. Yung mo, pansit ba to? Pansit ba to, Kuya Nems? Nagriliwoy ako. Muna may maluto na may body. Ay, nako. Masira mo niyang pagkaaga. Manong Rick. Manong Henry. Nagriliwoy ako kang pinadara mo sa kuya ko niya na aga. Bata na ako makapasiring na nagura na. Marinig di tabing day pa nagbaba sa mga kuan. Pag-iriba dyan na tulong batalyon. Maray ka pa. Oy, ano kayo ni? Kumusta tabi? Ano ang any untoward incidents na report po sa imong opisina hali sa mga MDRMOs tabi Manong Rick? Actually, throughout the night, saro lang ang apod na nako ami Manong Henry from Mayor Jan Trinidad. Pero bako man insidente, kundi reinforcement kang logistics ninda. Libon yan, di ba? Uwas. Okay. Gusto niyang magpasiguro kay Juan, ano po ka to, personahe na ako der in kaso, muna mga duwang rubber boat. Igwa na pala na pinadarang alas 4 pa, yaw na duman sa Coast Guard. Kaya intact naman ito. And then si Governor Noelman nag-aga halos na ito alas 2 na nag-uli. Yeah. Halidigdi. Wala man na masyadong reported kasi okay pa man sa panahon kaso banggi. Yeah. Although wala nang ilaw, may man digdi. Alternative na power. Opo. Sa ngunyan, yun na lang inimpigan tabayan ng Manong Henry ito na pagrani lalo. Nahiling niligi sa tracking, lalo siyang nagtiko pasiring sa Islang Catanduanes. Iyo nga yan. Iyo man nasabi kang confirm kang pag-asa. Nagtiko siya weste. Opo. And then ang gas finish niya inabot ng 222. Oo. Mula matubigon. Kaya pigalat meaning Opo. Pigalat meaning so with our MDRRMOs, CDRRMOs. Itong mga pigsen ko sa imo actually, arali ito sa inda sa mga pamahawan ninda. Wala sindang untoward incident na throughout the night. Opo. So ito ang abang Pakuro Consuelong nag-restorya. Opo. Ito ang mga pinailing duman tabi Manong Henry. So far, ang sa tuyang mga evacuees nasa 77,000 mahigit na mga pamilyas. Yaon yan sa mga iba-ibang evacuation center. Daipa na count po dyan Manong Henry. Opo. Itong mga nasa pribadong mga establishmento as in harong na naglikas sinda sa mga kamidbid. As may mga simbahan pa na dahil pa po accounted dyan sa figure na yan. I see. Kaya siguro mahiling tayo ang itsura kaya naraat dyan pa pagkuhan lipas kaining pinakalawas kang bagyo tayo. Ayon, oo. Although, dahil pa sa to sa bagyo, di ba Mano? Kaya medyo dahil pa mang kireport sa imo, ang estimate bagang pag-asa, mga 9 o'clock?
Mas closer Iyo, tabi. sa tutuyang probinsya. Mas closer duman sa Catanduanes, di ba? Katanduanes. Iya, okay. Asa na po, pero ang number of evacuees tangon yan, estimated number of evacuees sa Albay? Nasa 77 plus Wow. thousand na pamilyas. 77,000 families. Apo. Rate ko tabaka. i-times 5 mo na Diba? sana. Yan ang kung i-times 5 na lang, yan ang number of individuals kung Opo. sakali. 77,000 families, ha? Apo, Nakulon. throughout Albay na po yan. Paano Iya. ang explikasyon kay Tabi Manong Henry, Opo. ang typhoon baga, multi ini. Correct. Iba-ibang hazard. Yeah, ang correct. Multi-hazard yan eh. Kaya Complex siya disaster. Tabi. Di ba? We are in a Iya, complex tabi, disaster. May possibling ano yan pagka sa mayon, flash floods, landslides, floods. Landslide. Di ba? Apo. Kaya Iya, arukan halos gabos na identified na dapat i-evacuate ano. Iya tabi. Ang karahayan lang Manong Henry sa ngunyan, sa mga pinadarang videos kasi sa tuyang MDRR Remote. Opo. Bako pa man masyado ang uran budahan sa sainda. Oo. Bugso araw kang piga taramo ka sa bago. Yeah. And then wala pa man na parte na pigbabaha sa ngunyan sa ilog na Albay tabi. Yeah, okay, good. Although bako pa yan masyadong kwanta harayo pa dahil pa sa to mga 9 o'clock maka-conclude kita manong gri kadi 9, 10 and up to 12 gayon ano kung may baha o dai paparani Taram kita Manong Henry, nahiling ko naman live monitor, sakat-sakat siya. oo Nag-north, nagdikit Oo. dikit na anggulo. oo So, siguro mga alas 9, haraniyo na ini sa to. yeah yun man talaga ba ang bagyo Opo. di ba ang bagyo is garo ang dalaga niya sigsag garibuyong bigo di ba garibuyong ang Iyo bagyo baga, sana magkuan Oo. kaskas pa siya taning madaling maglipas ini dahil man magulping mara itong easting Yeah. public ang Albay Yeah. po Oo. lalong-lalo na itong Catanduanes. iya okay Opo. Manong Rick salamat ha salamat tabi Salamat tabi Manong Henry. Alright. Salamat man sa gabos na MDR Remos. Nag-aaga kita kundi sige sana. Oo. Fight sana. Okay Sige po. lang. Thank you. Okay, thank you so much. Mga tugang, mga nakibareta kita kay Manong Rick Mendoza, may kinaraman po dyan. Mientras tanto, dumang kita sa kinamamagtakan tabi ni Pio Fernandez. Aramon tadaw ang mga dagdag na istorya. Ngunyan tabing pagkaaga, oras natin, alas 7. Basta Ay, Morning, sandali. Henry M. Ayun, tama pala. Pag una, morning hirit Tuesday hirit ko. Sakto pala na. Ulitin natin. Basta Morning, Henry M. Pio Fernandez, nasa linya. Ping, anong kumusta dyan? Yes, VP Henry, good morning sa mga parantabay. Nag-augment na kita digdi sa luwas. Bago yan na dangkuros pang makusog. Pero kumpara ka sa bago, VP Henry, sa oras na ining mag-alas 7 po kumas menos, mas naglalalaan na kamugtakan ka na panahon digdi sa sentro kan Legazpi. Yaunaan pag dudoon, dangkuros ka na uran, asin kasabayan paros tabi VP Henry. And paros medyo nasa ibaba. Tayo baga ni mga bagyong medyo halangkaw ang paros. Ini talagang pati sa kalye, mahiling mo na pigriwurok ang pigbubukag ang kalye tabi VP Henry. Yeah. And sa ngunyan, nagkakapiraan mga nagkakaragihan niya to na igwa pa manin mga panaro-saro, nagbumotor, naglalakaw, pero kadaklan talagang sararay na tabi Henry. Location ni digdi sa may 101 shopping mall, and halos mga 10 meters na lang ang visibility. Uyan an badang kurus kanuran matindi na pinagpapalit pa kang paros. Duro diretso na ini tabi Henry ang pahingalo mga saro o 2 minuto lang. Yeah. Después, buelta din naman so doon kan paros buda uran. Roger, so tamahanap kami ning provisions para sa pangutuhan. Nyan, gari na. Naisipan mo Bago magkuhan. Oo. Kaso kunya. Di ba kay Manong Rick, may provision dumaan para sa pamahaw? Roger. And yan na sistema, mantang day pa so laban. Makadisponder lamang tabi kami Henry. Yeah. Maghapon na ini dahil urulian na ini. Sigurado ini. Roger. Madali. So binakalan mi kasubag kan
agwa na Agwa birthday. bindita. Oh, medyo bukas pa. Wala ka na. Baka may siupaw pa dyan? Nakamonitor ni sa to ini 7-Eleven, digdi Oo. baga sa may Ayala Mall. Yeah. O, Good salamat morning, Senda. Salamat. And makuha kami ning maski sardinas hindi pwede ming gisahon. Oo, Pwede ay, the tang best utsuhan. yan. No. Buda upo repulyo dyan sa quarters. Oo. So yung tabi yan na VP Henry na kung iningos Ako ka siya po sa nasago. So, ako at 30 taon baga dyan. depende sa kunya sa budget. Yan daw. Roger. So Okay. yan kuan sistema dahil na mag luwas ang mga parantabay dahil na talagang matindi na ang natideteriorar na tabi ang kamugtakan kan panahon. Okay. Roger. So, yan, sa tuyang mga dagdag na informasyon, mga situation na rin sa tuyang palibot. Kasabay si Boy, as in si Joshua sa mobile. Ako po si Pio Fernandez. Salamat palantabi sa PYZ Yan. Enterprises sa tuyang Yan. partner po sa komunikasyon, lalong-lalo na pag kayo may kalamidad. Okay. Ako po si Pio Fernandez para sa DCBS sa 97.1 OK FM. Salamat, Maraynaga. Salamat. Dangog ka mo sa Sa report. Always number 1. Ali po dyan sa ibalong ko din ng istide ko na nadagong ini pero baka tugma ini sa nasa isip ko. DZGB and OKFM Special Coverage. Ayun, pwede. Standard pala to Ulitin natin. DZGB and OKFM Special Coverage. All right. Hello, good morning. Hello sir, good morning. Good morning, sir. Sa Bira Catanduanes po. Oy, sir, kumusta po dyan sa Virac mo niya? Si sir po ini palaan, una? Ay, si Hermoena tabi sir, Hermoena. Hermoena. Kumusta, sir, ang Virac mo niyan? Ay, makusugon po ang paros. Tapos si may nagano na nga na nagpost na ang Tampiki Boulevard garo na dapo talog. Naiko. Yan na Boulevard kang Virac? Iyo po. Oo. Halang ko baga po yan. Di ba? Medyo elevated yan na Boulevard niya. Nagkagin ako dyan. Makusugon po ang dagat taban na masama kusugon ang dagat. Ay, mag-ingat, madam. Mag-ingat po. May, yung baga na storm surge? Tabi? Baka maglangkaw ang tubig dagat yan. Makusugon po kami sir kung kumusta na ang kang bagyo. Sabi kan Pag-asa Kasubago, alas 9 po ang pinakaharanisan ng bagyo. More or less 9 o'clock. 9 o'clock. Iya. Mga hanggang anong oras daw po yan, sir? Siguro mga pag 9, siguro mga before 12 yan, hanggang mga alas 11 tabi. Yaon pa sa tuya. Pati, pag tuminama po dyan sa Indo, ining estimated na pwersa ni Uwan, yaon man po yan sa Albay, apektado man pong Albay. Sarabay-sabay po kitang, tatamaan kang paros. Makusugo na ni sir ang paros, may niro. Iyo. Pero sir, mas mas makusog po sa inong paros dyan sa lugar nindo. Ingat po kamo. Yan baga na. Pero po sir ngunyan ang coordinate. Ay, day ko not. Basta, day ko po natandaan, pero so, kabanga kan bagyo, kabanga kan bagyo, yun po ang matama dyan sa Indo. So, sentro, yan duman sa ito bagang sa ibong na parte kan dagat, yan, mga hanggilid po duman, sa may parte na ito kan sa Indong probinsya. Basta yan po na parusan, yun na po yan, hanggang mga alas 9, yan po dyan, mas harani po sa Indong bagyo. Mag-ingat po kamo. Iyo po sir, salamat. Opo. Update lang po kami kung may signal pa. Salamat sir sa pag-update ha. At least sa mga nagadangog niya ng mga nasa ibang lugar na mga taga Virac, medyo kampantiman magkampantiman sinangon niya. Wala na kami kuryente sir, po ba ning alas 12 ni Banggi? Iyo taga pig shutdown na kang Fiselco. Di ba? Oo. Ingat po kamo. Ingat po Ingat. Sir, salamat. Alright. Thank you so much. Ingat po dyan mga kababayan natin. Diyan po sa probinsya ng Catanduanes. May classmate ako dyan sa Catanduan. 13.8 sa coordinates, tabi. Medyo closer lang siya sa, ang coordinates kan Legazpi is 13.0 nalingawan ko lang sa iba pang parte kang coordinates. Nata po sa mga nag-evacuate lang nakareceive kay relief, gabos man baga nagsapar kan bagyo. Iyam kayo, depende kayo diyan sa patakaran kang LGU. Di ko na kita mag-iriwal ngo niya sa kalma. Sabi kan sa kuyang amiga, behave. Di ko na kita magpasuruhay para po dyan sa pigaapod na relief operation. Diyan pa po yan. Talay makakadistribute ngo niyan, tabi,
may bagyo. So bagyo dai pa sa to naggalang pa. Siya ang pa sa tuya ang bagyo, ano? Behave please. Sakata na sakata na iyang pagkuwanan ha. Sakata na pagurururan iyan tabi. Okay? Sige. Makusog po ang bugso kang paros, may kasabay na oran, iringat po gabos, ingat po ang staff kang DCGB, nakamonitor po kami sa endo. Salamaton pong maray. Alright, aramon ta daw ang sitwasyon ni Jimmy, nasalita. Mahali po dyan mga tugang sa luwas. Bangon na! Ay, alright, mali yung napindot natin. Jim, Jim. Yes, BP. Pag dangkuro sa siring itong pinag-describe ni Pading Pio. Human ang sitwasyon, digdisa ko yung location sa Banuan kan Kamaligta BBP. Makusog na doon kan Paros and pati so uran medyo nagkusog na ta BBP. Bagsak and yun na nga ni dakol naghapot sa satuya kung sundo no anong oras ini mamamatian and the same kan pinagpahayag ka subago kan pag-asa ta nangyayari kaya ta BBP nag-realize na duman sa radyo niya na brown out na and so iba so cellphone kayo discharge na kaya day na blanco na sindakan informasyon so mga sundong alas 9 BP araw kay na sitwasyon kan panahon ang pinagaditan sana na ikog kan uran to saan kan bagyo taning uran kung arog sa nakane dahil man ini basta makausaki pagbaha kung sundo sa ng alas 9 pagkatapos dahil ikog na makusog na uran kung may ikog pang makusog na uran yan magkakaiguanin mga paglumoyan na dagaan mga bulod and kausaki kapag landslide o collapse and mga pagbaha and so mayon unit kan ginubatan nga ni wala naman ki kaditan duman wala naman ki mga tao pero as of now sa monitoring niya to dahil pa nga ki masyado o dahil pa man ki pagbaha duman sa tinampo na hali duman sa pamitisan kan bulkang mayon so yata bibipin mo na sa to yung mga dagdag pang informasyon pero Jimmy sa mga yaon dyan sa pigbaba parte nakawara nagabusan no naibakwan na ramo yun Jim ano? Awra na safe na kauron ko pa sana si Ma'am Joy Marabillas maski magbaha ngayon duman dahil naman doong business nga ni sinda itong Supreme Tip and kaso banggi nag-review kirare sinda force evacuation mata nga sa banggi mga alas 12 babarita niya to na igwa pa sinda ninin i-evacuar na mga nagkataradang mga residentes kan barangay Masarawag. So yan sa BBP, ni nga niyon, nagdadang kurusaan na Paros, pero minsan, dahil man bakuman makusugunan uran. Yan man sila. Takon mo kambal-kambal ini makusugan Paros, makusugan uran, delikadong maray. Pero ngunyan, sa araw kaning sitwasyon sa sana, sundo na maglampasan alas 9, alas 10 pa, dahil man gayud kita nin mga susuprero na mga paglangkaw kilibel kan tubig tabi bibitan. Pigtatakutan man sa nadigde, magsabay-sabay ang kusugan Paros, sabay kan makusog na uran, delikado. Yan tabi bibitan sa to yung mga dagdag na informasyon, pangaran kiraray kan PYC Enterprises, tamis sa pagin ni Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio, kan Orosite Legazpi City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Mamaya daw makikipag-ugnayan daw kita sa Legazpi City government kung kumusta na po ang syudad de Legazpi. Garo dahil man masyadong problema nasa safety man ng mga lugar ang mga nag-evacuar sa tuyang syudad. Pero i-check ta muna ang sitwasyon po sa Tabaco City, 1st District Cabalbay. Jomar, Salamat BP Henry. Bago kita magpatabako City, digding una kita sa malilipot ni ako sa Operation Center. Yeah, okay. Malilipot situation report lang kita digdi kay Mr. Alvin Magdaong ang MDRRMO. Para muntan sitwasyon digdi, may mga pag-respondihan sinda sa nakalis na mag-aga at iba pang mga detalye. Sir, live kita sa DCGB, Sir Alvin Magdaong, yaon sa ibong na linya si BP Henry Maceda. Sir, maray na aga po. Yes, good morning BP, good morning. Opo. Yeah. Opo, si Henry po sir, kumusta po? Kumusta sa imong report sa imo, assessment tabi dyan sa munisipyo?
Sa Banggi po, may respondihan po sa ambulansya. Pero bako man po siya evacuees. Kaya ulit di sa may parting harani lang di sa may munisipyo. Opo. Bali po, na-action ang tamang po itutulos. And Opo. then, may sarong concern duman sa evacuation center sa Binitayan. Banda mga alas 10 po, garito ka sa Banggi. Opo. May kuryente pa. Medyo okay naman po. So, yun man lang po ito so na i-report sa mo yung respondihan ka sa Banggi. Opo. Iya, opo. So, sa ganyan po, generally speaking, bako pa man po makusugo ng parustig di sa mga. Although nag-ora na po siya, to consider, nasa moderate rain category na po ini. And sabi ko nga na sana, mamantinar na po ining araw ini. Kasi ganyan po, pihiling ko sa latest na kuyan. Opo. Bali, nagkukuros na sa Bagyo sa Catanduanes eh. Yeah, Siguro yes sir. paglampas Totoo po yan. ka ini, baka so sabing subultada baga yun tumama sa muya kaya nga sabi ko pag-asa baka po ang mangyari at yan pang mga alas 10 pero pigiling-hiling ko po nasa ibabaw man ang dangkuros kang paros kayo pero sabi po ang mangyari opo so parang ganyan DP tatod po siguro pag medyo magkuruklir mapalibot ako po habang kaya pa for the assessment po. Pero for now po, ito man lang po suduang respondent ka sa Banggi. Opo. Sir, pero po ang evacuees tango niyan diyan sa lugar nito sa Malilipot? Uminabot sir yung mga 11,000 plus sir. Di ko lang po kaput so latest update na ang nag-process po kay sa mga MSWDO. Pero kasubanggi po sabi sa ko nagdagdag most likely sa baka abuton po kami 12,000. For the 18 barangays na po yan. Okay. Ano po ini? Gabos naman nasa ibang eskwelahan o iba po ki mga harong na ibang pribado na sila pong pinag-ibakwaran, sir? Ay, opo. Bali, iyo po kayong pig-adaptan ng scheme bagadigdi. Sa mga di na po kayo ma-accommodate sa eskwelahan. So sabi ng adapt a neighbor, adapt a friend. Iyon na po ito ang pigamit ng scheme. Actually po, mas nakulungan na IBP ang mga nag-ibakor sa mga private houses kasi po sa iba tabang mga eskwelahan may mga damage pa po sa iba tapos sa iba na pa pwedeng magamit kaya limitado lang po ang na-accommodate sa school ngunyan sabi may sururo niligdig bilang adaptation measure and sabi nga ni sarong paagi para ma-accommodate sa mga evacuees yun ang po ito so i-adapt natin sa mga neighbors na magpagtaraning dumanang ni padala kito sa harong. Anyway, sabi ko, pirang oras man sana po ang halaton tayo. Di tapos na. Oo. Okay. Opo. Sir, salamaton pong maray. Okay, salamat mo po, BP. Opo. Jomar. Thank you very much. Sir Alvin, dakol ki nagpapabot ki reklamo dahil na ako kontak ang number kang MDRR mo. Anon, iyo pa ito so number na dati o may bago na kamo? Actually po, baka so naikunin na may mga bago na po kitang number sa ambulance. Sabi na pong nakapost yan, kasabang nga po, so number kong personal ko na yan, pigamit nito. Wala man po kaya kami kilinya pa sa opisina. So akong number na bira ko magamitin sa kunyan. Ito na ulit po sa big post ko. Bale po, ang number ko, 0947 587 9433. Ipo yun ang pinagamit mo yan temporarily number kang hotline kang MDR. Pero ito po may mga other hotlines pa man po kami na nagagana po. Pwede po sila mag-upload pong direkta na sa ambulance, pwede po sa mga ipagi. Basta po itong ang pinagamit mo yung number, ito pong 0947 587 9433. Okay. Salamat namin, Sir Alvin Magdaong. Thank you very much, sir. Ang MDRRM o kan Malilipot, sa Tabaco, BP Henry, tranquilo na, arreglado na ang gabos. So, CDRRM mo, monitoring na lang sinda. Bigla na sa nang umi-umi na pod mo niyan. Pero ito. 10 pasahero. Ihinatag kan bus duman sa terminal haling Manila. Obligado si DRRM mo na kung ahon duman sa terminal, ihanap kay evacuation center. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mr. Jel Mulato, si DRRM mo Tabako, sigun kay Mulato, i-contact pa sa nasindakan mga tao nila duman sa terminal sa Cantabaco,
may uminabot na sarong bus, may binabang 10 pasahero. Haling Oh. Metro Manila, Oh. dahil masabutan ni Mr. Mulato kung napaanong nakalusot pa ng gadaang mga bihikulong inisebong pagbabawal kan pagbiyahe na pasiring digdi sa Albay, Oo. pag-arog kay ning may kalamidad. Matapos na ibabaan 10 pasero, binayaan na ni kang bus na dahil na mapig-identifikar ni Mr. Murato. Ngunyan, sila nakatalaan na mag-responde. Hakuton nila itong 10 mga pasero para darahon sa Tabaco National High School para duman para mientras na padaguso ng mga ini habang dai pa nagabot asin dai pa nakakalapuas ang bagyong uwan. Sigun kay Murato na ang pwede nindang isalaki ni duman sa mga stranded na pasahero na pig-evacuar man ninda hali sa pier pasiri Tabaco National High School na mga taga-Katanduanes na nagabot man sa sobra 50 ang bilang. Yang BP Henry ang sitwasyon, malilipot ang Tabaco City. Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Haligan sa mga luwas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Good morning sa kuyang professor sa si Sir Rodel na ninyo Franco. Primo, Marinaga. Sabi niya 13.11 North, 125.7 East, Legazpi, ang coordinates sabi Primes. Salot sa Indo, sana dai mga naan sa Chokboy sa Tiwi. Iringat gabos po. Coordinates yan ka Legazpi. Itabi, medyo makusog tabi naman si Rodel sa Tiwi Albay, ha? Apunan ko daw si Kuan, si Uncle Boy. Kung kumusta sa indang sitwasyon duman sa lugar, ha? Tabi, makikumusta kita sa Tiwi, yung gibuntang koresponsal tabi, Primo, Sir, duman tabi sa Tiwi Albay. Madali lang tabi, Joshua, ha? Madali lang Ang lakas ulit ng hangin dito sa Daraga. Ang lakas ng ulan at hangin. Maray na aga po, nakamonitor po kami digdi sa Barangay 13, Bakakay. Oh my God, ang lakas na po. Lord, ingatan mo po silang lahat. Okay na. Sige po. Good morning, sir. May laog kaya sa aga? May posibilidad. Halaton nindo ang kwan, ha? Halaton tabi nindo ang advisory. Ahurong ko ba si Governor Casubago? Ano yan, ha? Baka magpaluwas ka advisory tabi mga tugang ang Kapitolyo. Masera, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Alright, 7:21 oras po mga tugang sa Pilipinas. Dubang kita kay Joshua Bino. Joshua, location please, go ahead. Yes, BP. Good morning sa mga parantabay. Maridipisilan ang mga bihikulo, BP Henry, na makabalda digdi sa barangay Dabdab. Inibaga, BP Henry, tinampo hali ka sa may parting barangay Rizal. Malas ka digdi sa may atubangan ka sa Uwangan Park. Dahil ang pagtukad mo tabi, BP Henry, digdi sa may partikan barangay Dabdab. May suminumba ng puunin kahoy tabi, BP Henry. Naon sa ining sarong turutindahan, marita day masyadong nabagsakan, so nakaparada sa irarom na salit na bihikulo tabi, BP. Sa ngunyan, residente ang nagreparo kana sitwasyon, BP Henry, kana lugar. Anong kahoy daw ini? Gari tabog tabi, BP. Na tuminumbang kahoy. Ining tinampong ini, pag tukad mo lang talaga tabi, BP Henry. Opo. Pag nakalaw ka sa may bandang Dapdap area, tapos pagkatukad mo buwaga, mababa ka naman, ang lawas mo sa Uwangan Park. So yaon dyan tabi, BP Henry. Nakaagi man so mobile unit pero talagang luway-luway sa namanin na maray. And abisi ni BP Henry sa mga maagi digdi, baka mataraka. Kabati sa pag-itutukad mismo sa ibabaw, yaon duman sa kahoy na tuminumba. Sorry, so hindi sa may super landslide tabi, Joshua? Bako. Iba? Sa Balyobibi, kararaya kan mga tindahan magaligdi. Sa may, Dabdap. Sa, bagay ni, ali mo duman sa may natumbang kahoy, bababa ka kiniit. So may, magaligdi, may Baywalk Suite, ata ini. May Baywalk Buddies? May Suite.
Ha? In? In? Baywalk in. Di ko ma-imagine yan Basta ining tinampo bipin, nang luwas Di mo ko sa awan. ma-imagine ko sa another landmark tabi, Diyos pa, baka marumduman ka. Basta bako in, taday ko natutuom yan, another landmark tabi. Halimbawa, alik ka bipi dyan sa tuwis sa Imperial Court. Yeah. Duro-diretso ka. Masakat ka digdi sa May kapuntukan ba gini? Kapuntukan. Gilid. Pag sakat mo lang duman sa pag itaas dito sa may partikan, mabot ka ng kapuntukan hill. Yaon duman sa tuminumbang kahoy. Okay. Tapos pagbaba mo, duro-diretso mo ining tinan pa baba, tumbok mo sa Sawangan Park, buda sa Bureau of Fire Protection. Ayun, mas kabisado ko yun na pag-describe mo. Kumpara duman sa ping may tanam kang may in. Mas kabisado ko, mas klarado sa kuya yan. Mas klarado sa kuya. Ibig sabihin, may doon na talaga BPN ang paros na nakapatumba ng na BPN rin punin kahoy. Aha. May naunsagan na turutindahan tabi BP. Aha. Na iyo na piga sikasungon yan ka na residente niya on digdi. Nagpakakapote sa natabi BP. Tangani ng tigri para siguro. So, sa indang mga gamit. Anyway, nakagipaman BPN rian ang mga behikulo sa gilid na porsyon kaining tinampo. Pero talagang ingat lang and luway-luway tabi BP. Ngani dai sumabit sa mga nakatumba na mga sanga kaining kahoy tabi BP. Ayun. Okay, ingat-ingat ha. Pero diyan baga sa may di baga sa may paghali mo digdi sa may Victory, ito, may nagputo ka. Saan yun? Sa Pinto? Salvatana. Bata. Ang mga araw kaan, Diyos man, nagkuhanak, bigin nervyos ako. Purutukan? Pagpurutukan, grabe ang takot ko kaan. Okay. Anyway, Henry, mahaling mo dyan sa satellite image ta ko na available na tabi BPN. Durod na kula man ining punin kahoy, giba man nga ni so atop-atop kan gari turtindahan gari ni o garay. Pasayrarom kay itong nabagsakan BPN ring bubong. May nakaparadang salit na nataklo mga kantrapal. Gari owner. Gari owner ini tabi BP. So talagang ang sitwasyon kan panahon naglalala tabi BPN rian kusugkan oran asin paros. Pala nga rin na kaya ng tumumba na kahoy na iyo ang nangyari Henry digdi sa parteng barangay Dapdap, Legazpi City. Yan sabi BP Henry. Okay, daling ko na, nasabutan ko na Joshua. Natanda mo so tinampo. Daling ko na. Mangga ba kayo ni? Ako man siya mangga, tabog. Tabog? Di ko kabisado kung anong klaseng kahoy tabi BP. Di ko kuhan. Pero makuman masyadong dakulaon. Pero dakulang sanga. Dakulang sanga. So yan tabi BP na dagdag niya tong sitwasyon digdi sa satuyang palibot. Mandang padagos na nagkukusog ang bigupamating epekto kaining si potential super typhoon Uwan. Eban, to BP Henry si Boy Mata sa Mobil, Josh Pabino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa lawas. Nawar ampero to. May nagtitext ako kunya na aga. Nawar ampero ko na. Kung kata, ikaw akong katext. Kung ini ko yan, may kata, kinudot ko sa hita. Secret lang. Reko pwede itaram. Inda. Alright, mga tugang 7:27. Tama ba? 7:27. Oras po, mga tugang sa Pilipinas. Pag ituklak po, abangan ninyo News Director Mar de la Cruz. Ay, Inda. Mata na. Natanong sa nawara ang pirot ko niya na. Inaman ko daw nakitubig. Nawara ang pirot ko niya na aga. Bata ko pag ako daing turog, ang pamati ko kuya ni Milataw. Kita ba, adi? Pag ako... Ay, Inda. Bata... Pati sana po kamutunay ko po ulam talagang mag-ulok. Ako man sana po aram ko ang pig-ulokan ko, di ba nindo aram? Kaya pati sana po kamuta. Gusto ko lang mag-ulok ko niya na agad, na walang pirot ko.
Awin. Karang magmahon ka. Magmahon talaga ako. Ayun na. Psst. Hello. Hello po, Sinenle. Good morning, bossing. Maray na aga. Tapos na po, Sinenle. Punta po sa Bagyo ka. Napong ba lang? Ano? Sa Bagyo po. So ano po? Sa Bagyo po. Sa'yo na po, Sinenle. Sa Bagyo. Sabi. Alam nyo na, taga-sain ka po. Ha? Taga-sain ka? Di kasi may radyong nalalang kami, Sinenle. Sa balat po, isa mo ka. Okay, sorry po. Basta, dito ka man pig-ulo ka, naugmaon sa nako. Taga-sain ka po. Puting diga po. Puting diga. Barangay 18. Puting daga, barangay, araw ka ini. Barangay 18. Ang kwan po, ano natin? si Uwan. Mamatian ta po, bossing, mga 9 o'clock. So pinaka, kwan kang bagyo, so pinaka tama kang bagyo. Mga 9. Di po salbay. Opo, sa Albay. Taang bagyo po paharani. Sabi nga ni, getting closer. Parlalapit. Paharani po sa tuya. Kaya mga 9 o'clock ang pinaka-peak na haraniyon sa tuya ang bagyo. After kayan, lulubay po siyang madistansya. Pero ang pagdistansya niya po mga 10, mga alas 10, alas 11, hanggang pong mga lunchtime. Iyo po. Ay, naputol. Irakman. Okay na? Sige po, okay na. Lakas na po ng hangin. Ang ulan dito sa Santo Domingo, Albay. Yeah, okay. Sige po, ingat ka mo ha, mga taga Santo Domingo, tabi. Pakusugod na tabi ang Paros. Alright, mientras tanto, maramot na daw ang sitwasyon ni Jimmy na salita. Jim, good morning, Jim. Yes, BP. Habang dahil pa nagalampas na alas 9, alas 11, dahil abo pa kaning karabaw ko dumalagan. Dahil kaya sa dahil kaya. Dahil ilalampos ka kan paras ko niya sa highway. Kaya kinilid ko na pasabsabon ko na inikinid. Tapos lampas ang dahil pa kayang dumalagan. Delikado magmotor, tabi. Sakubon kita kan kumbaga dahil pamahaan kakusuban kayo ni mga alas 9, alas 11. Sa sakubon na yung karabaw ko baka magkabararianin kuhan. Yung nga ni, actually Jimmy, maski auto delikado eh. Sa auto, sa pagiling ko, igwapanin, araw kan auto mo, kung pasiring ka nga digdi sa ligaw, kaya pang maray. Pero kung motor, medyo pwede kang ilampos, lalo digdi sa kaawagan, sa kaiwagan. Maski Jimmy, sumunod ka, may kasunod ka, delikado magmotor talaga. Delikado? Delikado yan. Kaya, ginakod ko muna, linawid ko muna. So, ngunyan, nakahuro niya to si Mayor Nando Gonzales, yaon sa command center, sa CDRRMO, si Sir Choi Perillo, ang CDRRMO officer ka na ligaw, kahuro niya to. Yan man sa nangyayari si Mayor Nando, yun ang kahuro nun. Kahuro niya to si Mayor Nando Gonzales, and sigun sa iya, subnaw, monitoring man sila, digdi sa ligaw. Ang sitwasyon, haros pararehas man ang sitwasyon ta BBP, kan mga papaabot na sitwasyon kan sa tuya mga pagiribay, magindigdi sa area ko. Durudang kuros an paros, minsan minadang kuros makusog, minakusugon, tapos mawawara na naman. An uran iyo man, minsan nawawara, napupundo, minsan minasabay, minsan dae. Kaya haros kung araw ka niyang sitwasyon, ang pag-analisa digdi, lalo ni Mayor Nando Gonzales na dae man nin mga kausa nin pagkabaha, ang pigaditan sana, suikog ka ni. Kalampas ka na alas 10, alas 11, kung anikog na darakan, kung may ikog na makusog na uran, iyon delikado. Pero kung dahi man ki darang uran na masyado paglampas kan na bagyo, digdi sa teritoryo kan na Katanduanes sa BBP, tranquilo kita digdi. And ang abiso o kaya request ni Mayor Nando Gonzales after kaning bagyo, pakalihis alas 11, alas 11 taon-taon,
mapasiring siya duman sa may bakong malama itong supik pa para report baga niya itong ditor na nag-collapse tinampo kan after kan bagyong Christine last year na trabaho man kuta na kan DPWH kundi na discovery na may kontrobersiya kaya dahil manalawos so dahil na tinapos kan kontraktor and iyo ito ang piga dita na baka magparalumoy so daga baka bring ka itong so mga kabyon type na dike and baka subulod mag-collapse kaya ito ang iingwaw na mapasyaran tulos and tangani na daim kaiguanin problema ang biyahing ligaw to Piodoran vice versa. Kaya kaipuhan niya magpasiguro o ang DPWH in kaso ma-request siya pasiguro ang DPWH nin heavy equipment na in kaso iyo ang kakaipuhan pag abot kan o pagtapos kaning route kan panahon na pinagbantayan niya tungo niyan. So yan ta BPP ang sa tuya mga dagdag na informasyon sa pangaran kiraray kan PYC Enterprises Jimmy Nasalita DCGB News. Okay. Salamat Jimmy sa report ali dyan sa luwas. Halata di Kuya Niming maguhan ako Kuya Niming mas kami bagyo. Oh, inda. Natagit na magmaon ka. Wala ma. Just enjoying the day. Oh, inda. Okay. Gusto ko na magtapos ka programa. Gusto ko parang ngarakik yan sa labi. Ano nga pig-ulok? Para. Basta arag pa okay ni. Madali lang ta. Ananle. Sus ko, nagkakabirilot lamang kita kan paitang iningo niya na aga. 9 a.m. amihan, 11 a.m. habagat, mas makusog. Thank you tabi amigong Raul. Ate Kayen, maray na aga tabi. Kanina pa akong maaga nagdadangog sa imo. Medyo makusog-kusog na din ang buran buda paros. Saro, sana arog lang siya kaini dahil na pagkusog. Tagrabe salamat na maray sa endo Sir Henry sa pag-atod kay mga bareta buda 24 hours nindong broadcast. Kaya deserve man talaga. Kudos to all the staff, to all in keep it up. Thank you Ate Kayen. Regards kay Lola Maria. Baka sunat. Regards kay Cha Maria. Lola Maria. Regards tabi kay Cha Maria. Yan sa San Roque de Ragalbao. Come in, Joshua. Good morning. Yes, Pipi. Good morning, Giraray. Ito na tumog mo na kung yan. Inspired? At ako sana pata nag-iulok sa buhay ko. Delikado ini. Baka may nagpapakilig? Ah? Baka may nagpapakilig? Actually, meron. Inda. Sandali. Sabi ni Dr. Rick Isip, thank you sa info about the storm. We are monitoring here in Sapporo, Japan. Keep up the good work, tabi. Thank you, Dr. Glenn. Dr. Rick Isip. Nasa Japan pala si ko. Kinikilig talaga ngayong umaga. Okay, sige, yes, go. BP Henry, Di ko aram location, kung kakalinturan ako na matian ko. Sige. location ka na mobile unit tabi BP Henry, digdi kita sa Legazpi City Boulevard, kung saan maski nga ni na nanrarapado na ang oran asin na paros, kalmado man Giraray BP Henry sa presenting oras, ang kadagatan niya to digdi, sabi BP Henry sa parteng barangay Puro. Bako pa masyadong mahiroon ang mga ukol tabi BP Henry na pinagpapahiling kaining kadagatan niya to digdi sa barangay Puro, gilid inikan Legazpi City Boulevard. May sarong dakulang sanganin talisay ang itinalsik na tabi BP Henry digdi sa may dulong parte kaining Legazpi City Boulevard. Dahil anta talagang nagkukusog na ang rapaskan na paros asin si Sebayan BP Henry ka na bagsak ni na oran. Sa ngunyan, bako pa siguro high tide na maray tabi BP Henry, kaya bako pa masyadong halangkawon na tubig dagat, pero color brown na, kulay brown na ang tubig kan dagat BP Henry, pero bako pa masyadong makusugon na ukol, kaya kay puan man Giraray,
an pagpasiguro kan mga barangay Costales nato digdi sa Legazpi City at iba pang lugar sa Albay Province and Bicol Region. Kaya sa ngunyan tabi BP Henry, dahil na nin mga nagbabaralaw bagaw digdi sa Legazpi City Boulevard sa presenting oras na ni BP Henry. So mga turtindahan digdi, sararado na entero. Ang piga iisip ko lang, dahil siguro nahali sa mga Christmas decor, digdi sa Legazpi City Boulevard, sa ang kada street light BP Henry digdi sa may parting Boulevard, particular duman sa may atubangan kan Ibalong Park, may mga nakasabit na mga dekorasyon. Pag nagkusugnaan na Oran Paros, baka paligtason ining mga Christmas decor na initabi BP Henry. Anyway, at least ang importante, so safety kan mga tao, taamay yaw na sa mga evacuation center tabi BP. Na sa nakaining mga dekorasyon na ini, na rapaduhon ka na Oran Paros tabi BP. So sa ngunyan, talagang sa pagkusog ka na Oran Ase na Paros, dahil mo na masyadong tanaw ang nasa inutan, sabi BP Henry, halos namumuti na sanaan na palibot niya to, dahilan sa pagtama ka na Paros Buda Oran. Pero, actually, pagkatanaw ko BP Henry ang kadagatan, dahil na masyado visible, ang mahiling mo lang, so digdi na sa medyo harani sa Boulevard, color brown ang tubig, pero banayad pa as of now ang mga upol. Iling daw kung may, banayad pa man pala. Ako, may pig-aditan ako dyan. Na? Araw kayo ni. Sabi kang para dagog ta. Dahil ko man nga araw ang pig-ulokan mo, pero ngayon nakadarang ulok mo. Awin na. Mangnuro no lamang ang dugo ko na. Oy, seriously. Ang problema ta diyan pag may nagtatama bagang alon. Hiyakot bagang basura hali sa dagat, pasiring sa boulevard. Kumusta ngon yan? Kaya kami nag-aging ngon yan BP Henry, pero sa presenting oras, reglado pa ang sitwasyon. Dahil pa man nagrarapas BP Henry ang ukol, halidigdi sa kadagatan niya to sa Partekan Barangay Puro. Okay, sige. So, yan tabi BP. Ghost town na, kung i-consider natin yung Boulevard. Wala na. Na boss? Okay. Ayan tabi BP. Ang sitwasyon digdi sa Barangay Puro and Dap-Dap area. Medyo okay, sige, go. Kasi bago pagpa-sharing minig sa Boulevard, medyo kalmado, pero ngunyan na pabali kami, may paluway-luway na BPN ring pag, tama ka na ukol sa Boulevard. So, yan, tabi BPN ring. So, para sa ngunyan, malinig na sitwasyon niya ito, digdi, dahil kipiga-apwak na mga basura. May tuminumbang street light, BP? Sain? Digdi sa Legazpi City Boulevard. Oh, grabe. May tangod kayo ng Napods Bar and Grill. May tuminumbang street light, baby. Nakatumbay ni and nakabagsak man so dekorasyon. Pero brown out man sa kagat. Nakadaya man inini na kuwanta mi, baby. Kuryente. May parang tigding poste. Ano poste dyan, Sukan? Ano nga poste dyan, tabi, Joshua? So, metal? Steel post? Natumba ka sa bago. So, metal na sa street light. Kaya nga steel, di ba? Okay. Wakal. So, kung ano yung sugari ano po ang sugari nakapatiko? Grabe ko, natumba? Natumba. Grabe naman kung natumba tulos yan. Makusog ang paros dyan. Natumba. So, may saro pa kaming naagihan. Pustikan na aliko. Natutukudan ki mga kahoy. Madali naman garo ito. So mga bangka, tabi BP Henry, enterong nagpakasirirong, nagpakataraytay digdi sa ibabaw kan tulay, kan makabalo, pinagsirirong man kan mga, kan mga parasira tabi BP Henry. Ang tubig kang Makabalo River, medyo halangkaw na, pero halaba pa man BP Henry ang distansya bago umabot sa pinaka-tuk-tuk kan riprap. So wala ba pang distansya? Ang palibot BP Henry kan sa Awangan Park. Anong sugari maasuhon? Mano? Pwede baga maasuhon? Mausok?
Ah, nata, may nagbabarbecue dyan. Ha? May nagbabarbecue? Bako, gari suparos baga kaya? Okay, oo. Suparos na may darang mga droplets kan oran, gari pag hilingon mo, maalo po digdi. Oo. Talagang namamuti na saraan palibot pag minadang koros an oran paros. Anyway, tabi BP Henry, yan ang sitwasyon niya to digdi sa palibot. Going na kita sa Pag-asa Ligaspi para sa masunod na forecast ngunyan na alas 8 ang pagkaaga. Oo. With boy sa mobile, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Gary, tapos ng unang programa ko, tanataro sigang ulo ko ganyan na aga. Ano nga yung pig-ulo kang kani NRM? De ko tabi aram. Hello? Hello? Pade? Hello? Hello, Pade. Good morning. Good morning. Normal ako. Yeah, opo, okay. Hello ko din. Normal ako. Ano? Abali, kalmada man talaga dyan sa puro, budadap-dap. Tapos, habagat, halis sa likod mindas, halis sa likod kang bulod. Oo. Talaga. Talagang kalmada dyan sa, ang dagat dyan sa puro, buda. Naulang pare. Naurang kambulod. Habagat, halis hindi sa likod ang mga bulod mindas. Yung mananggad, Ulang mananggad, sarong direksyon saan ang pwedeng dumaog? Oo. Okay. Yung man lang pare, nagwara-wara ka. Hello? Alright, thank you pa rin Benny. Yung man lang yan kay area niya. Pero may mga time na gari makusugon dyan ang paros sa lugar na yan tabi. I mean, haling rapo-rapo ang paros, may time po na arogan ang sitwasyon dyan. Ha? Alright. Sige po. Garit, natugaan ka pa di. Sabi ni Danny Garcia, si Freddy Chicken, garing natugaan ka ngaya pa di. Kaya you are so happy. Bako pa di. Secret pa di, wala man sunag. Daniel, latos unta kang sarawayon ka na. Bata subagyo palag. Bay nang una kayo pa di. Di man ganito efektibo, napigatara mo. Good morning, bossing. Sa gabos na oras, DCGB and Maasahan. Sige po, salamaton. Alright, sige. Ay, Atinits. Good morning, Atinits. Good morning and stay safe, Albay. Regards daw kay... Oy, kumusta mo ko kay Nins? At, seryo? Yati ba? Si Nins? Kumusta mo po ako, Atinits? Sa imong yan, ha? Sige. Naling ko palang ilis si Atinits kan sarong aldaw, tabi duman sa fine dining sa sa kwan. Storm surge naramdaman sa ay wow, halangkawon man na storm surge tabi sa Catanduanes. May pinadala sa ko ng mga reels sa tuyang mga amigo. Yuman talaga, normal po yan, mga tugang na pag may, pag may bagyo, aram mo ang ideya kang storm surge? Araw kayo ang simpleng paliwanag ang si Rodel Niño Franco, tama bang paliwanag ko? I-text mo tabi ako, sir. Araw kayo ang simpleng rason, kung nata ang dagat nagtataas, kuya nibi pag may bagyo. Araw kayo an madali o na paliwanag ka yan, inadanagog ko man sana dyan sa iba nyato na mga mga nag-explain. Araw ka ng storm surge, tabi o storm surges. Yan bagang tubig planggana, planggana, panoon mo, ibugtak mo ang planggana sa flat, ibugtak mo ang planggana sa flat na salog, may salog na ba ko flat? Ibugtak mo ng planggana sa flat. Panoon mo kitubig, Kuya Nems? Panoon mo kitubig? So, basta umbaw, panoon mo kitubig ang planggana. Tapos, kumuha kang electric fan. Pag kumuha mo ki electric fan, pandaron mo itong electric fan na mga number 3, ipaduko mo dyan sa tubig. Sa planggana. Ipaduko mo sa planggana na panood kitubig. Iyan po na nagsapngay sa palingi. Iyan po na nagsapngay mga tugang sa palingi kang planggana. Iyan ang surge.
Arag po yan kang. Kaya, ang dagat baga, ang tubig dagat, pag didoonan ang kamparos, minaitaas pa ang tubig. Pag itaas kang tubig, iyo pa ang tubig na minasapngay dyan sa mga shorelines. Yan pang prinsipyo kang storm surge. Kung paano po yan, mga tugang na de-develop tabi. Kaya, kung may makusog na paros, ang mga naka-estratabi dyan sa mga baybayon, dapat po na maghali. Tangani po na daiki problema sa paglangkaw kan tubig. Lalo na kung makuwan pa iyan, lalo na mga tugang kung masabay po nindo na high tide, ay nako, lalo na ang duroble tabi yan. Ha? Digdi po sa Bakakay, hindi Bakakay, makusog na ang paros sa kauran, nagturumba na sukakaw minatinanom. Ay wow, makusog talaga. Good morning amigo, gari ka pigkutokan ulok mo, nakakadamay ka. Pasensya na po kamuta. Ang ulok ako mas nakakasabot. Kaya arog po kadan si angkuhan. Kaya pero di ba? Salamat sa pagsabot. Hello? Good morning, ma'am. Apo. Yun na po ini ang ano, sana. Yun na ini ang kusog na po ini madagdag sa pag-asa. Ay, day pa po. Tabi, madam, diyan pa kitang mga 9. Masarani pa sa tuya ang bagyo diyan na 9 o'clock. Sabi kang pag-asa. Sabi ni Dan Trayon Panti ka sa bago. 9, malat kita ki mga 1 hour, din frag 9, didistansya na po sa tuya yan. Iya po. Hello? Iya po, kaya ba't di pa po kita tapos? Di pa po sa tuya haranitan. Kung sabi ni Dan Trayon Panti kan pag-asa, diyan po iyan na 9. Bit sa Alba, Catanduanes and Albay, more or less 9 o'clock. Closer sa tuya iyan. Ha? Diglisir sa Maoraro, Sukalunggay, tapos tao, ginatumba na, latosun takang salbatana ka na. Bata paboritong ko ang tao gina yan. Paboritong ko ang tao ginaan. Ano, natumba ang tao gi. Masiramong ka, kurutong sa singit. Jomar Biena sa linya. Good morning, Jomar. Come in. Kumusta na dyan? Salamat, BP. Kuminusog na BP Henry. Makusog na ang bagsak ang paros sa mga oras na ini sa Banuan kan malilipot. Hali pa lang ako makadabak kasabago sa command center. Kaulay ka si Mr. Magdaong. Pagluwas ko, tinabat na ako kan makusog na paros asin uran. And ano na ini? So mga kasabago pigil para istorya ko na may nagumortor-motor. Banoon yung magmotor sa araw kayo nila. Pigiling ko magkamarangkal na sinda. Makusog na andoon kan paros digdi sa Banuan kan malilipot. Bipendre, nagpunin ni mga 15 minutes ako. Yeah. Naluway-luway na nagkusog. Sundungon yan. Pahit na ang kundangugunta kung aniong ka sa lokasyon kumadang mo ang nagawakan mga paros. Kan paros na minatama sa mga kakahuyan. Digdi sa sentro kan malilipot. So, abisuan ta na dahil na magpararabas, dahil na magpararuluwas sa peligroso na dahil kaya kan lakaw-lakaw, motor-motor. Tama. Baka magka-address ko na kita. Mientras tanto, BP Henry, kung araw kayo ni kakusog dili sa Banuan kan malilipot, mas makusog sa Banuan kan tiwi. Ini ang pinagkumpirmar ko niya sa DCGB News ni Mr. Manuel Damo, ang MDRRM kan tiwi. So, kusog sa iya, sindangani mismo pigiwasan na nindang magluwas rely na lang nasinda sa report sa mga barangay dahil lang nagkupo ng maging peligroso ang sitwasyon kung magluwas ka sa indong evacuation center or masarik na residensya sa mga oras na ini. Susog kay Damo pigabisuan niya ang tao na dahil na magruluwas dahil lang bako pa ini nakatalaan pang mag-abot ang mas mga makusog na paros habang papaharani ang bagyong uwan na ali sa Catanduanes Pacific duman sa landfall area kaini sa may Aurora province. Pero makiarog na kaini naglalaom ang MDR mo na sana dahil naman magparadagdag pa tabata ang sa indabagang lugar pirmi na sanang natatamaan kan bagyo nakakaiguan ng landslide as in mga pagbaba. Good morning. Kumusta ang sitwasyon kan Banuan? Nantiwin mo dyan na signal number 4 na po kamo.
Opo, maray na agaman sa imo tabi, Sir Jomar, pati sa to yung mga tagapagilan niyo. Ano po? So, sa presente, medyo nakakamati pakita nin mga pagpupulsos na duros di parota sa mga pag-uuran hindi sa to yung manuaan. So, sigun sa forecast para kang pag-asa, pinag-antisiparan pa na pwedeng mga closest point kita dito, mga alas 11 pa at yan na pagkaod ko. Ano po? So, kung sabihin ka ini, magpapadagos pa din ini na namamatigat sa pag-uuran-uran, buda makusog na parot. Ano po? So, dahil makita pa nin mga reported dali sa mga barangay, dahil makatibot na araw kayo ang sitwasyon. So, nag-relay kami sa mga barangay kayo mga report data. So, dahil pa makita nin mga reports na kung anong sitwasyon po ngunyan sa pag-aga sa global. Gusto ko sabihin tabi, sir, medyo makusog na talaga dahil ang maging pag-iro-iro dyan na medyo madordibisil na. Opo, dahil kami pag-araw kayo ni ang yung protocol po, pag-araw kayo na nasa kunyana kita kan sitwasyon, dahil kita masyado na papaluwas sa mga tao. So, sabi nindo, sir, mga expected na alas 11 ang kakusugan. So, mas makusog pa talaga yan. Sana lamang araw lang sa nakainin or pagrani-rani niya lamang sa araw lang sa nakainin. Ano po? So, siguro, siyempre sa mas medyo kuroran mga mas tutok-tutok para mga pag-uran. Yan ang pinatabayan dapat ating sa Joban. Ngunyan, sir, may namamonitor ka mong delikado na halimbawa mag-overflow salog o kaya posibleng mag-landslide dahil sa saturation kan tubig? Negative pa man, sir. Kay Raking Diyos, ang pag-uran na kaya ito yan, yung talagang nag-uran-uran, makakuman talaga siya kakutugan, arukan patuyang na matig sa mga ibang bagyo. Ano po? So, yung man sa natabi, sir, unless naigwa kang mensahe para sa mga taga-tuwi. Ito, pinagad yato sa tuyang mga residente. Mas kina sa iba pang mga residente na mga nag-ibakit yato. Mag-clear sa nang nag-irarek kita sa evacuation center, dahil nag-positive sa magtuwas para magpasirin sa tuyang karong para i-check dahil padagos pa din po ang epekto kang bagyo hanggang kini at yan na mga early afternoon ngayon or hapon na. So, yan lang po tabi Sir Jomar. Salamat po sa pagkakataon na tinataon nito sa muya ng mga yaon sa mga disaster managers na makapag-ihiras po kami sa muyang mga kaipuan iba nga po dahil sa yung mga namamaraan. Si Mr. Manuel Damo tabi BP Henry ang MDRRM o kan Banwaan kan Tiwi. Yan BP Henry ang mga informasyon. Jomar Bien, DCG. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan kaluwas. Okay. Sa mga pangyari po dyan sa Tiwi Albay. Sabi ni amigong Raul Calio kan PYC Enterprises, may experience ako sa tabako kan Yolanda. Pagrani na tabi kan bagyo, nagtararik iya nagdara na tubig sa dagat. Ang nag-observe, nag-ubas ang tubig sa shoreline. Tutuan migo, pagbalik ang tubig, iyo na tabi ito storm surge, dara kulaon asin halangkaw na waves. Yan. So kaya gari may kasarabay po ito na ano yan? Ano yan? May kasarabay tabi ito na ano ini na gari may ano pud kaan so gari tsunami. Sabagay ang tsunami kaya nagakaigwa pag may linog pero yan ang isuiling kaniba ha. Hira ki Dios nagtaas kidit subagyo kaya bako makusogon tabasi sa apkang windy nasa tangod na. Sige, Henry, kumusta po ang lagay ng panahon? Hina na bagyo. Mamaya pa po, abangan natin mga 9 o'clock ha. Pwede may totoo pagtuko ni Mar, may update po kita kayan. Balikan ta muna ang report ni Joshua Bino. Hali po dyan sa Hello Joshua, good morning Joshua. Yes, BP 299 BP Henry na namamatay niya tong Oran Paros na dara kaining si potential super typhoon Uwan. Grabe na ang takdag na mga sanga ng kahoy tabi BP Henry. Digdi sa may parteng Harani sa Old Airport.
digdi sa barangay Cruzada sa Legazpi City, talagang indikasyon ito pahiling na talagang nagkusog na darang paros kaining si Juan asin sabay makusog na bagsakan oran tabi BP Henry. Sa Paragos na rekorida kan mobile unit kan DCGB News, naariparo niya to, medyo nagalangkaw na BP Henry na tubig ba digdi sa may pag-ilalaog mong barangay Orsite. Ali ka BP Henry sa may Ramon Santos na intersection. Medyo nagalangkaw na tubig tabi BP Henry. Sa talagang pun pa kasubagong mga alas 12 an matanga nagbabagsak an oran sa kunyan day naman nagpupundo. Apuera duman sa barangay Orsite sa may Ramon Santos tabi BP Henry. Yeah. Nagbubulwak na ang tubig baha alit sa Imbornal, alit sa Kali. Digdi man tabi yan depende sa may parting barangay Gugun. Nagkusog na ang parosa, buda-ura na. Nagkusog na actually tabi BP Henry. Pinag-aalitan talang, sundo pa yung tatod na hapon na oran buda paros. Arog kayo ni, may mga nagbabaha ng porsyon kan Legazpi City tabi BP. Pero bako pa man masyado. Ining sa barangay Gugun tabi pero na pinagsasabi ko, nagbubulwak na paibabaw sa tinampo ang tubig hali sa kanal tabi BP Henry. Ibig sabihin, pano na ang drainage, kaya nag-aapwak na paibabaw sa tinampo ang tubig tabi BP. Anyway, yan man talagang duwang lugar na yan, nararambitan niya to. Pero man talaga pinagtutubig basta nagkaigwanin makusog na pag-uuran, digdi sa Legazpi City. Kundi yan lang ang kaipuhan na kumbaga antabayanan, bantayan, sundo pa hanggang tatod na hapon ang pwedeng mamati na oran. So may posibilidad tabi BP Henry na maglangkaw pa ining mga tubig nene sa naunambitan niya tong mga lugar. So yan tabi BP Henry, yaw na kami digdi sa compound ka na Pag-asa Legazpi. Okay. Para manta ang latest na forecast alas 8 niya na pagkaaga. Sisi naman ang kauron mo dyan? Sino ang kakauronon mo? Tapos na sa duty ni Miss Alexis na alas 6. Tapos na? Ang naka-duty na dyan, si Sir Nadan Triumphante. Okay. Mas okay si kauronon si Dan? Bakit? Bakit? Mas maray si Dan kauron? Buda si Melvin? Hindi ka man katamadang ni Miss Alexis. Posibleng turog ito. Ano? Hindi ka man niya maladang. Posible turog ito. Pag-review niya ang live ko pagkatapos pag na-istoryan siya. I-review. I-review niya. Ate ang nag-uusip. So ina. Tapos binasaram kay mami. Awinda. Good morning dyan sa mga Tagaligaw. Ano? Good morning sa mga Tagaligaw. Awinda. Basta, oy Joshua, nawara ang pirot ko ngunyan. Bata na pa kong turog. Dati na magbaon ako niya na aga. Ganyan talaga. Iba talaga Iba talaga pag inspired ka. Gari man sa nagsusultiro. Actually, na-feel ko, mga perang bulan na. Gari ka baga 12 years old na ma-13 ka na? Ano? Gari ka 12 years old na madali nang mag-13? Actually, na-feel ko, nagkaperang bulan ng girl feeling ko, soltero ako. Awinda. Ay na baby Mababa na ako sa mobile. Tamalag ako naman sa forecasting center para sa latest na forecast. Weather bulletin para kay Uwan. Iban si Boy sa mobile, Joshua Bino. Salamat Joshua. Actually ko yan, mga perang bulang ko nang napipil na soltero ang pamati ko Patang mga kuwang ko baga, parang mga bantiwas kan kuwang ko. Pero soltero ako Mga tugang, salamat kung sa irong pagantabay. Masunod na po si News Director Mardy La Cruz. It's a stormy Sunday. Tabi, mabalik ako. Anong oras ang Ate Shara? Anong oras ang budyote ko? Ate Shara, nagigibo ka di schedule Anong oras ang budyote ko, Ate Shara? Si Shara baka nagigibo na kan budyote digdi? Anong oras? Alas 12? Alas 12 ako, ade. 12 to 2? Sana pag... Oy, Juan, pwede tabi na pag alas 12. Pumundo ka naman tabi. Juan, uy. Juan, pwede tabi na pag alas 12. Pumundo ka naman. Pahingaluin naman tabi kami, please.
magari gusto ko naman magkaturog tabi. Dio, ba't ako kaya pag ako na makahandang gigibuhon, pag ako may naka-schedule na gigibuhon, di ako nangingiturog ko yan eh. At kanong pipiyong ko kan mata ko, matanugan, pag nagpiyong ang mata ko, ibang nagkakairiling ko. Ipisilon bang na pagpiyong kan mata mo, ibang nailing mo, magiturog ka kaya? Sabi ni Rondo na Ricaport, nag-inom ka nga tabi, BP kang bulong mo. Latoson ta kanya Rondo na, nag-inom ka nga tabi, BP kang bulong mo. Aling mo ng lalaki ni, pasipason taga kilangan. Nagkairisipan kang lalaking ini. O bueno. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Standby po kay News Director Mar de la Cruz sa pagkapadagos ng sa tuyang broadcast ngunyan pong aldaw.